Pumpi cia ciang maw, pumpi kisekna mah kisek ziahziah in ah, i vekpi in ki-apna khat nei ni in ah, tuni in ah kum thak ni in ah i neih ding hun geelna khempeuh Topa in hong ompih ngen nading, i zak ding lungdam kohnate, cipannate hi zongin ah, praise and worship ahi zong, hanthotna tomnote hi zong Topa in hong ompih ngiat a, eite a ding a manpha ahi ngiat nading i vekpi in ah suakta takin ki-ap khawm ni maw. Halleluiah, halleluiah. Kong biak Topa Pasian, 2022 kum, kum thak ni 1 ni, January ni 1 ni in ah Topa hih bangin cidam ludam maitai takin ah, aw Pa Pasian, ni thakte, kum thakte nong musak a, guahzu daikai lakah Topa nong piak hun pha sungah cidam ludam in ah, aw Pa Pasian, nangman nong, aw Pa Pasian, a biakbuk siangtho nong tun kim ciat man lungdam mahmah ung ei. Pa aw, nuam ung ei, tuni in kote a ding ah nek ding dawn ding hong bawlsak Nu San Nuam, Nu Hau Nuam, aw Nu Lun Khekte hi zongin ah, aw Pa Pasian, a seppihte khempeuh Jesu min a thupha ka pia uh hi. Aw mimal le innkuante a kitangsam Topa Pasian, aw amaute lunggulhnate nangman hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian, tuni in na mainawt ah kong kilui uh hi. Pa Pasian, hih kum thak ni 1 ni biakpiaknate ah Topa a kipat laizang tawp dong nangmah ompihna nong ngahsak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Aw lungsimte thakin, aw Pa Pasian, ka pumpi ngiat uh kisekin, ka kha uh no suak ngiat in ah, Pa Pasian, hih biakpiakna hun a lamdang nangmah ompihna nong musak ngiat ding thu kong ngen uh hi. Aw Pa Pasian, aw hong pai zo lo pawlpi mite khat ciat ka phawk uh hi. Pa Pasian, hong pai lai ding pawlpi mite ka phawk uh hi. Aw Pa Pasian, pumpi damna kisam mite damna, aw thazawkhal mite thahatna nangman hong piaksak ta in. Aw Pa aw, nuam ung ei, kha cina mite kha cidamna kum thak sungah thakin nang piaksak ngiat ta in. Aw halleluiah, Topa nong piak cidamna, nong kop hun pha sungah, aw Pa Pasian, nong piak, nong kop husanna kote khut sung om lo in ah, aw Pa Pasian, kumte, nite, khate a kikhelkhel a, aw a paipai ahi zongin ah, Pa Pasian, kote khut sung om lo in ah, tua nang i khelna, nangmah in nong tonpihna sungah kote kihel kha lai ka hih man Topa lungdam kong ko phapha uh hi. Pa lungdam ung ei, tuni in ka lungsim, ka pumpi, ka kha, ka hihna khempeuh nangmah mai-ah hong kilui ung. Aw Pa Pasian, hih hun geelna khempeuh ah nangman hong tonpihna, nangmah minthanna hi ngiat ding, aw lungdam kohnate, cipannate hi zongin, phatna biakpiaknate hi zongin, aw Topa na kammal tawh kihanthotnate hi zong, hun geelna khempeuh nangmah ompihna nong musak ngiat ding deih in, Jesu Khazih min khat bek suangin ah thu kong ngen, kong ki-ap uh hi, sangin Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Tu kik ni, lungdam ung ei. Tu-in ah zantak ah i maban maw, lungdam kohnate, cipanna, hong pai beh ding, tun beh beh dingte zong amau tun hun tak ciangin ah hong zomto uh hen ah maw, i hunte hawmthawi lo in ah, a ban takin ah hong pai un ah, khutbetna tawh muak hi pah ni. Den ciangin ah ka mangngilh khak le hiah, kum thak a dingin ah Lai Siangtho tang a sawk nai lo na om uh le maw, den ciang bang hun bang hun ah hong la lecin. Halleluiah. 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 2022 ni 1 ni ama min phat thei ding Pasian cidamna hong piak a masa in ah lungdam ko nuam ing. Bek tham lo in ah kum khat tawntung ama phatna biakpiakna ka kihelnate sungah Pasian in ah cidamna hong pia in ah gualzawhna hong pia Pasian tungah lungdam ko nuam ing. Tua bek tham lo in ah kum beisa, kum lui sungah siapa in ah kum zan hah ni dingin ah, 31 ni in ah laidal tungah ngasak mate i thungetnate Pasian in hong pia in ah kum khat sung tawntung amah phatna biakpiaknate mate, dam lo liang lupmun tungah ngimsia liangah ni khat zong hong pelhsak lo mate, tua i Topa tungah cidamna hong pia lungdam ko ing. Bek tham lo in ah, a beisa hun ah ka lauh mahmah hi, kei le kei nangawn ka ki-upmawh zawh loh mate. Mawtaw let kai leh leng ka khua-ul, ka kholnel kai suak in ah ka ci ling in ah zan nangawn ah a ihmu thei lo nu pen Pasian in ah thungetna hong dawng ci mai ni. Kei le kei zong kisin in ah, min zong hih ngam, bang hang ken hih ngam lo ding ci-in ah, kei le kei tampi tak mihing hansatna tawh ka kisin in piang thei tuan kei maw. Hi in ah hong theihpih pen ka lawmpa hi in ah, aman zong hehpih huai hong sa lua ci-a hih nawn ken, ci-in ah hong kikhawlsak in khawlkhawl in ah, Pasian in na khempeuh hih thei ci la sahsan, bang hang ken hih thei lo ci-in ah thungetna ah tua siapa in ah na lunggulhna penpen at in pulak in ci-in ah, tua ni a at e, kum bei ma teitei a Topa aw hih a ngah hong mukhiasak in ci-in ah, ka thunget sim a ka phawk hi in ah, Pasian in ah a ngah hong musak lo kisa mate, mawtaw hawl license zong ngah nai lo, highway ah leng ziahziah. A mai khawng a paite, 60, 65 paite ve a hawm thawh nuam hi pian mate, Pasian in ah tua zah dong a lungsim hansatna hong pia. Ka mawtaw hawl cil ni in ah ka khitui hong luang e, bang hiam cih leh, aw, mi hawl hun theih ziau in a hawl thei hi zen leng Pasian hong itna hi za phawk kha lo di ci leng za ni a siapa cih tak a ka hamsat penna, bang a le ka hih theih loh penna zong Pasian hoihna ka muh nading na hi mawk a, tu dong mawtaw ka hawl nak leh kei USA leitang a mawtaw hawl la ka hi mawk a, ci-in ah tua Pasian hoihna hong phawksak den e. Tua in maw, tua in man a nakpi takin lungdam ing in ah, tua bek tham lo in ah, tukal ni 3 ni license phih ding hi ing in ah, tua pen a bek zong sin lo, a hang a nasepna bel kuankuan in ah, license phih ding ciang a U Thang kiang ah lungdam bawl 25 ni kiphi pian mah ta ding, a bek hong hi lo ci ka nupa vua nai 2 sung khawng a bek kihilh. Hek nuam lo lailai ciang a khawl zel bek zel i cia sung ngim lo ngawp in a ciah mai nei ci ciah. Cia in ah tua tawh biakinn hong pai. A ni 3 ni, tukal ni 3 ni cia license phih ding hi ta. Tua bek hi tawh hi ta i ciang a, U Thang in bang muang bel lo, zingsang thaw cia na pai in ci. Ngap lo lo tawh kitho zo kei, Pasian in hong ompih ding, la phei ziau ding, lunghimawh kei aw ka cih leh, ol ngaihsut ve tawh ci a man bel hong muang bel lo in ah. Ni 3 ni ciang a, nasepna pan a nai 4 le 15 i ciah ka appointment, nai 3 a ciah. Inn zon ciah kisil saisai, tualpi ah pai vat o, hih vat dei ci. Pai, Mangbu in no nupa ka pai ning ci, license la phei vat ding ka cih leh, ehe, nasia mah ve o ci a, khatvei bekbek sin pan a ci, Mangpu lunghimawh kei, va la phei ziau ning ei ci. Tualpi ah nih vei khawng ahi a pai vat, ngah vet lo hi lian a, bek thu thei vet lo. A den cia license phih ding lian, pai lo ni, Pasian hong ompih ding, hong muang le lo, la phei ziau ding ci. U Thang in beng muang vet lo, pai ciang a. Pai sin, mipuai kihong pipi khawng khawl ka hi ciang a ka ngei a, pai ta o ci. Pai in a, a phual ka tun ciang a, pass cia hong ci e, lamdang sa lua, a pusuah ding ciang, mipuai kihon ciang tun, khawl nawn ken va pai. Tua ta license hong pia i ciang a, lamdang mate i Topan sem thei hi. Ka thungetna bang hiam cih leh, officer te mate ka kiang a hong tu dingte a lungsim a bawl thei Topa nangmah hi teh, kei siamna suang ding hi keng mate, hih ciang ka mawtaw hawl theihna zong nangma hangsanna nong piakna hang hi ci-in ah, Pasian tungah mate um ngam taka i pulak i lai-atte pen Pasian khatkhat hong tangtunpih hi ci-in ah, note mai leh mate gualzawhna hong pia i Pasian mai-ah lungdam hong ko hi ngei, lungdam mahmah ei. Kei hong tuni kum thak ni teci ka pan nop in ah, Pasian in ah cidamna hong pia, tua zong Pasian tungah lungdam ko, lungdam ko ing. Tua ciangin ah teci ka pan nop, hih teng ka tun uh a kipanin ah ka papi nasepna pen nawngkai sa lua ken, nisim ah ka lungsim nuam ngei lo e. Khul lua in ah, tua ciangah a puan khawng amah i inn om puan kei a tawh kisawh kha le zong zan thapai sun thapai ah ka ci thakin ngim lua e. Kei a theih loh kal ah thu zong ngen simsim. Ia kum thak a i lai-atnate zong ah ka at sim e, amah tung ka ngen vet lo. Thu ngen simsim ka hih ciangah Topa ka pasal i nasepna mahmah, puan hoih siset tawh nasep theihna hong pia in, Melica tung lawmlawm, hia bang a le i puan i uniform kikhel lo a, mawtaw i khualam le hi tak a Melica tung lawmlawm i uniform kikhel ngei lo liang ci-a thu ka ngetnget pen Pasian in a hong dawng in a, siapa tungtawn a nasep hoih mahmah hong pia in maw, tua ci la thang nawn lo. Kei a dingah nop cih taka nuam e maw. Hi in ah Pasian in ah i thungetnate hong nguak suaksak vet lo. Ka papi in bel phamawh sa se lo ve, aman ngeina sa ahih ciangin kei bel thuak lah lua. Ka luzang pa ka khe dawn dong na leng samsih tawh kui kei e, ka khut zong tawh kui zo lo. A theih loh kal a thu ngen ngen e. A puan khong ka sawpte zong thu ngen ngen, Topa ken hi mahmah mudah lua ing ci kei e. Thungetnate Pasian in dawng in ah siapa tungtawn a nasep hoih mahmah ngahsak in, ci thak la bang la om nawn mahmah kei in, nop a ci in nuam in, puan hoih sitset tawh zong kuan thei hi lai ei. Ka thungetnate Pasian in hong dawng, i lai sunga i thungetna mah tawh i ciaptehte Pasian in ah tukum sungah a ngah hong nesak taktak ahih manin Pasian tungah lungdamna nakpi takin ko ing ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Kei zong 2021 sungah lungdam ko ding cih ciangin ah, lungdam ko ding bel tam lua mate, tam lua in ah, ahi hangin ah ka phawk pak, Pasian in ah nasep silbawlna ah, ka sep ka bawlna ah cidamna hong pia, tua mahmah ka lungdam lua. Bang hang hiam cih leh, khat veivei ciangah, bil khawng tawh buai ciangah bangci kiam cih leh ka zi kiangah, lunghimawh kei in, ka ci a dam peuh leh hong sen pipi lel ding hi ci zia ve ken. Tua in Pasian in ah cidam takin ah na semsak giatgiat zo. Tua mahmah Pasian tungah lungdam thu ko masa ing mite. Tua ciangin ah US ka tun zawh tun kum 6 sung bang hita, kum 6 sung val bang hita in ah, Pasian in ah nasem a nop, a nop, a nop toto in ah mun thum ka laih ta a. Tua sung pan ah Pasian in ah nasem a nuam toto in ah hong semsak toto ahih manin ah tua zong lungdam, ka lungdam mahmah mate. Pasian in ah kei a dia hoih pen le kei a dia in ah bang a tawldam pen ding mah hong gelsak in ah, ka lampite aman hong tonpih in, aman ka ziat lam khut hong len tawntung ahih manin note mai le Pasian mai-ah lungdam thu hong ko ing. Tua ciangin ah ka innkuan un ah 2021 sungah nat le sat tuak lo hi lo, Pasian in ah hihte hong tuaksak in ah, ahi hangin ah damkikna, leitungah husan theihna hong guan veve lai ahih manin, note mai le Pasian mai-ah lungdam teci hong pang ing. Tua ciangin ah 2022 sungah Pasian in ka ngel ka tumnate ngualzawhna mavanna hong piak nadingin zong ka ngen phapha lai hi. Ka lungsim ngaihsutnate aman tel a, aman in ah ngul le tang pai le dong tel ahih manin Pasian tungah tuate 2020 sungah ka ngualzawh nadingte ci ni, mukhol khin ka hih ciangin ah Pasian in ah tua ngualzawhpih nading la lampite hangin zong ka lung a dam khol hi cih tua teng hi cian lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khat kum sung mate, a de ni 1 ni lian in ah ka innkuan un ah Covid natna tawh na tuk in ah kum thakte dawn zo lo mate. In ah ka innkuan un ah hih tangah pam ah zato ah kilak in ah biakinn mai-ah mawtaw tam lua mate, ei zong a dam hi lehang ma tengah a om khin ding hi ve hang cih mate kingaihsun in ah, ahi zongin Topa in ah bittakin i pawlpi hong kem in ah mite a nuntakna uh bei in ah, mite pul in ah, si in ah, hi mah taleh i pawlpi bittaka hong kem i Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Khat zong pelem lo taka i pawlpi hong kem Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah a de ni 1 ni in ah Topa in a biak tu ni tu kal sung teng bang kei bang nga phet lo in ah na si in ah, lutang khawng na in ah zani bang kihel zo lo. Tuni pai nuam ka hih cianga ka ci khawng a nat kik ding la lau pian in ah, no va pai phot vo, kei zing ciang pai ni ngei ci in ah naute kiangah gen in ah, Tuni in ah ka innkuan un ah a biakbukte hong musak in ah pawlpi mite hih bangin ah kong hong musak Topa in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Mailam ah zong Topa in ah i pawlpi bittakin hong kem ngiat ta hen. Lungdam. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah kum thakte hong muaksak mah tawh. Topa kepna hangin ah kum thakte a muak theih ahih manin ah nakpi takin Topa tungah lungdam ko masa hang ei. Hi in ah, zan nitakin zong ken tawm khat hong pan khin ing maw tawh. Hi in ah, kei pen a hi tiltel, a hi tiuteu ci mai ni ei. Nong theihsa vive uh hi ei. Na khat peuhpeuh pen man kei cih leh a nial pah tiuteu nuam pawl ka hih cianga. Hi in ah, gen samsam leng lungdam kohna zan nitakin a gen khin ing in ah. 2019 kum a kipan ka lungsim sungah ei Pasian tate tapidawte hong veisak mahmah in ah, hih hangin ah i pawlpi sung mahmah zong pawlkhat in hong mukhial maw tawh. Hotkhiatna thu nang, thukham tawh Pasian maizon sawm niam khawng hong kici in ah na, bangci dia. Ka gen nop dan ka sungah tel napi ing in ah a hang genkhia thei lo ve. Nebuchadnezzar kumpipa in ah mang a mat ciangin ah a mang pen thei napi in a hang genkhia thei lo cih dan khat in ah Pasian in ka lungsim sungah hong ci in ah, Pasian thugen hi ta leh a kuakua in ah eite hoih mana hotkhiatna ngah hi khang mate, eite hoih mana hehpihna ngah hi khang cih pen man mah hi. A hang a kisam khat om lai hi ci in ah Topa in hong theisak in ah tua pen tuni in ah kei tungah ka tuahkhak thu mah tawh, Pasian hong ompihna thu, Pasian hopih thu khat hong pulak nuam hing. A telsiam dingin Topa Kha Siangtho in ah na lungsimte uh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thukham suang hong kici in ah thukham suang peuhmah lo. Bang hanga thukham suang lo ka hiam cih leh Jesu Khazih zan nitaka i Lai Siangtho, Lai Siangtho ka cih dan mah in ah Jesu Khazih in mihingte hong gupkhiatna bang pan hiam? Kei sangin ah siate in ah hong gen leh kician zaw ding hi. A hang gen nuam vanvan ka hih manin ah Topa hong theihsak thu maw? Hi in ah hotkhiatna thu i cih pen koi pan hong kipan hiam? Jesu Khazih, Lai Siangtho lemtek nei guai. Hehpihna tawh Piancil a lian 2. Piancil a lian 2 a neu 16 le 17na en photphot dih nei guai. Hi in ah tawmcik khat, mihingte sep theih thu ahi lo hotkhiatna thu maw tawh. Pasian in tua munsan panin ah mawhna le Pasian omkhawm thei lo ahihna Pasian in hong lak hi. Piancil a lian 2 a neu 16, 17na ah bang na ci hiam cih leh, sim ni maw? Piancil a lian 2 a neu 16, 17na ah, Topa Pasian in mipa thu pia a, na ut ut in hih huan sung kung gah khempeuh na ne thei ding hi. Ahi hangin a pha le a sia then theih singkung gah pen na ne kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tua na nek ni-in na si ding hi, a ci hi. Hih panin ah Pasian le mite, mawhna le Pasian omkhop theih lohna, i kipawl theih lohna thu hong kilang hi. Tua ahih manin ah eite pen, mawhna, i pu Adam pen mawhna a na bawl manin ah Pasian huan, Eden huan panin ah hawlkhiatna ngah hi. Mawhna le Pasian omkhawm thei lo, tua nong ciaptehsak ding un ah deih masa ngei guai. Mawhna le Pasian omkhawm thei lo. Tua ahih manin ah tua khang hong pai suksuk, hong pai suksuk in ah ei pen Gentile mite Pasian teel mi hi lo hi a. Judah mite, Israel mite pen Pasian teel mi hi in ah, amaute in ah tua khang suk luah suk mawhna pen a mai theih nading le a khang lam mawhna a mai theih nading amaute in tuu sisan, keel sisante pia uh hi. Kum sim in ah siampite tawh mawhna maisak ding in ah tua thu na na pia hi Pasian in. Ahi hang tua tawh amau mawhna siang zo lo, amaute kisuanna om thapai den ahih ciangin ah, Jesu Khazih tektek, ama sisan tektek tawh tua i luahsuk mawhna, Adam le Eva in ah, Eden huan pana hong nek singgah hanga mite le Pasian i omkhop theih loh mah bangin ah, Pasian le mawhna hong omkhop theih loh tak ciangin Pasian in a mite it lua ahih manin ah koi munah hong kilang hiam cih leh, Lai Siangtho i theihtheihsa mate. Pasian in ah leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun hong piak dongin hong itna hong lak hi ci ven maw? Tua pen nambat khat ah mawhna le Pasian omkhawm thei lo cihna na ciaptehsak vo guai. Hi in ah mawhna le Pasian koici bang omkhawm thei lo hiam? Jesu Khazih pen bang dingah hong kipia hiam maw? Matthai a lian 1 a neu 21na sung sim phot dih ni ei guai, i theihtheihsa mah hi ei. Tawmvei hun hong la hi mai ing ei. Matthai a lian 1 a neu 21na. I mu hiam, i sim diam? Amah in tapa khat nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi. Koi pan hong honkhia ding ci ei ta? A mawhna uh pan ci ei ve. Bang mawhna? Adam le Eva in ah singgah a nekna mawhna pana hong honkhia ding. Hell sung pan hong honkhia hi lo. I mawhna, i mawhsa le i khanglam mawhna, i luahsuk mawhna pan hong honkhia ding ci ei ve. Hi in ah tua a zomah khat sim lai ni ei. Johan a lian 3 a neu 17na. Johan, Lungdamna Johan a lian 3 a neu 17na. Pasian in leitungah a tapa hong sawlna pen mawhsak thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Koi pan hong honkhia ding ei ta? I luahsuk mawhna pan tanglai Israel mite, Judah mite in ah amaute in kum sima siampite kiangah biakpiakna, a mawhnate hangin ah ganno tuuno sisante tawh biakpiakna pia ei. Ahi hang tua mawhna siang thei lo ei ve. Tua hanga Topa in ah i sunga om mawhna, i mawhna siang thei lo, ganno sisan, tuu sisante tawh siang thei lo ahih manin ah, tua ama sisan mahmah amah hong kilui a hong kipiakkhiatna a kigen nuam hi ei guai. Mawhna le Pasian omkhawm thei lo a patna na na ciaptehsak lai vo. Sawltak a lian 15, neu 16 le 18. Na na etsak leuleu vo guai. I mu hia? Tanglai pek panin hih thu a hong theisak Topa in hih bangin a gen hi. Keima mi ahi dingin ka sap Gentile mite le midangte khempeuh in Topa a zuat theih nadingun a nung ciangin a hong paikik dinga, a kisiasa David ukna gam ka puah kik ding hi. A siate a ngei bangsak kikin a ding kiksak ding hi, ci-in kigelh hi. Hih mun santakah a siasa David ukna gam, mataw, Pasian mite kisia, mawhna hangin kisia ahih manin ah, tua a ding kiksak dingin ah Jesu Khazih hong pai nading thu a na genkhol hi a. Jesu Khazih in ah mawhna, Pasian in mawhna tawh omkhawm thei lo ahih manin ah, hih mawhna, i sunga om mawhna thu tungah thu a khenna in mataw, ama tapa hong sisak ahi ve. Hi in ah hih mawhna thu ah eite pen peng thei lo, bang hang peng thei lo? Tua ganno sisan tawh, tuu sisan, keel sisan tawh mataw, kum sima siampite mawhmai nadinga thu ngensak uh ahi ve. Siampite mahmah in zong amau mawhna dinga thu ngensak, ahi hang tua tawh Topa lungkim lo. Bang hang lungkim lo? Amaute in ah tua hangin ah lungkim hileh amaute in kisak theihpih ding. Tua ahih ciangin ah Jesu Khazih in ama sisan tektek hong kengin ah, tawntung a ding tua luahsuk mawhna le i gamtatsa mawhna tawh thu hong kikhen nawn loh nadingin ah, amah mah hong kipiakhia in ah, amah mah tua i mawhna khempeuh hong maisakna tua hang hi cih nambat khat ah gen nuam ing ei. Mawhna le Pasian omkhawm thei lo. Tua ahih ciangin ah hih sung munah eite i kipawl theih nadin Jesu Khazih hong pai. Mate, a kisiasia David ukna gam cih ciangin ah Jesu Khazih in ah Pa Pasian in ah mite le Pasian kikal thu ah na hong sepna in ah i sunga om, mate, i sunga om mawhna tungah thu a khenna in ah ama tapa sisan hong luangsak, ama tapa hong pumpiak, tua panin ah ei le Pasian kikal thu kipawl thei ta i hih manin ah tua luahsuk mawhna panin ah eite pen thukhenna a thuak nawn lo dingte hi hang ei. Halleluiah. A telsiam din Topan thupha hong pia hen. Bang hang hiam cih leh, hih thu pen Tapidaw sungah gen leng ah Christian life, Christian life kici in ah pawlkhatten khen ding, khen loh ding cih mah gen in ah, kei bang tua khen ding le khen loh ding thei keng in ah, ka cihnopna ah tua eite hoih mana mawhna hong kimaisak lo hih pen tua ka gen thu teng hi. Bang hang hiam cih leh i khanglam mawhna, i luahsuk mawhnate pen ei hanciam thu tawh bangmah kimaisak thei lo. Pasian tawh i kilem lohna pen Jesu Khazih tektek in aman singlamteh tungah ama sisan tawh hong tat ciangin ah eite Pasian mite, Pasian tawh a kilawmta mite, nidang lai-in ah, Adam le Eva Pasian tawh lawmta bangin a om laitakin ah mawhna bawl nai lo hi. Tua ahih ciangin ah tua singgah a nek, sia le pha khentheihna singgah hong nek tak ciangin ah mi le Pasian kikal thu ah hong kitat ahih manin ah hih luahsuk mawhna hangin ah eite Jesu Khazih umte in ah kei tangin si hi ci a um mi khempeuh in ah tua luahsuk mawhna tawh thu hong kikhen nawn lo ding cihna hi. Hi in ah eite Jesu Khazih tawh kipawl thei ta ahih manin ah a zomah a kipawl mite nuntak zia ding ci ni. Ei luahsuk, ei hat man, ei siam man, ei hoih mana tua luahsuk mawhna tawh hong kimaisak peuhmah lo. Bang hang? Judah mite in ah amau kumpi ding ahi mawhna tankhia ding, mawhna puakhia ding tuuno pen amau um zo lo ahih manin ah ei a umte adin tua luahsuk mawhna tawh thu hong kikhen nawn lo ding maw. Tua pen nambat khat i tel ding kisam hi. Hi in ah tua leh Pasian tawh kipawl thei ta ngei, Jesu Khazih hong kikhamna tawh. A nihna a kipawl mite nuntak zia ding. Zan in ah, siapa kuaita, Sia Thang San in ah tampi tak hong gen hi. Aman pen Lai Siangtho tang khat gen napi in ah a gen nop tampi tak om hi. Tua sungah Pasian thusim tampi tak kihel in ah, tua hi leh tua luahsuk mawhna, ei saltanna, mawhna khutnuai a saltanna panin ah a suakta mi i hi ve maw? Mawhna saltanna, tua luahsuk mawhna pana, saltanna pana eite mi suaktate, mi suaktate hih khit ciang bangci? Gentehna in ah mi suakta khat, kei thongkia khat, siapan hong gumkhia ding ahi ve. Thong sung pan pusuak loin thong sung mah om om lai leng ka suahtakna koi ka zang thei diam? Tua dan mah a, a suahtakna pana a paikhiat a, a suaktate omna munah om kul hi ta hi ve. Tua ciah Jesu Khazih in keiman khuavak ka hi hi. Mate, ka nung hong zuite in ah khuavak sungah gamtang ding uh hi. Mate, tua pen i gamtatna pen i hoih mana luahsuk mawhna i mai nading hi lo. A mai khin mite adinga i nuntak zia ding, gentehna tulai kampau le mi piangthak khat in ah, mate, i ngeina lui a bual kikkik ding maw? Paunak sungah bang na ci ai ta, ui in ah luak ne kik ci ai ve. Vokte kisil siang khit ciangin ah nawng sungah tuak kik uh hi ci. Tua pen i ngeina ding hi lo. Eite pen a siangtho a hong kitan khinsa Jesu Khazih hangin ah eite luahsuk mawhna le i khanglam mawhna panin ah a kisuakta khinsa hi hang ei. Pasian le mawhna omkhawm thei lo. Tua ahih ciangin ah eite kipawl khin ta ahih manin ah Efesa a lian 2 a neu 10na hong sim dih ni ei guai. Efesa a lian 2 a neu 10na. Lai Siangtho ah tampi tak om in cin, no zong na muhsa uh, na zaksa uh thu tampi tak om in cin, tuate Topa in ah note lungsim ah hong pholak kik hen la, ama hoihna hong musak ta hen o guai. Efesa a lian 2 a neu 10na. Eite Pasian tawh kipawl khin ta. I mu hiam? Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a hong ngaihsut, a na ngaihsutsa, kholhsa ahi hi. Khai leh Jesu Khazih tawh eite a kipawl khin hi hang ei. Tua tuu sisan, keel sisante in i mawhna hong maisak zo lo. Ama sisan tektek mah Pa kiangah biakpiakna in hong kipiak ciang tua luahsuk mawhna le i khanglam mawhna panin ah hong suaktasak hi a, eite hoih man, eite siam man hi lo hi. Tua hangin ah eite Pasian tawh kipawl thei hang a, i kipawl khit ciangin ah i kipawlkhitna a dinga Pasian kammal ahi. Efesa lian 2 a neu 10na, eite omzia ding, gamtat hoih ding i gen ciangin ah thukham a suanga gen hi lo. Eite thukham khut nuai hi nawn lo. Pasian hehpihna ung uk, Pasian hehpihna i ong ukna nuai-ah eite a nungta ding hi ta hi hang. Amen. Topa na telsiam din thupha hong pia ta hen. Bang hang hiam cih leh, a dang sim lai ni ei guai. Roma lian 6 a neu 18na sim dih ni ei. 6:8na. Ahi zongin Khrist tawh i sihkhop leh amah tawh ei zong i hingkhawm ding hi, ci-in i um hi. Maw taw, mawhna thu-ah singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna pen amah tawh a sikhawm i hi ve. Tua pen koi munah lim hong lak hiam cih leh, tui sungah i kiphum ciangin ah tua mawhna hanga sihna pana eite zong ama sihna ah i mawhna lui tawh a sikhawm hi hang. A thokik pen, i nuntakna tua a thokik pen ei hanga kinungta hi nawn lo. Paul in bang na ci, tua ka sunga a gamtangtang pen kei hi nawn lo ing maw? Hehpihna i hong gamtatsak hi a cih mah bangin ah, eite pen Jesu Khazih tawh hih leitung mawhna thu-ah a sikhawm khinsa a nungta nawn hi lo, leitung mawhna a dinga maw? Kha thu-ah, tu laitak i nuntakna pen kha thu hi ei. A beisa kumin ah i kum bulphuh gahkhiat kum ci ei. Gahkhiat kum cih ciangin ah i gahkhiatna koi-ah hong kidawk tam maw taw? I upna in hong gahkhiatsak tam? I upna in i gahkhiatna hong kilangsak tam? Tua pen upna i cih pen i gamtatna tawh a kizuih kei leh i gah pen hong kine lo mah ding hi. Aina, hi in ah mi tampi takte in hong mawhsak in ah, kei pen tua thukham khut nuai-ah om nuam hi peuhmah lo. Pasian in ah 19 kum in ah motor accident liang in ah hong veisak hi. Motor accident tuak ing. Pasian in bangci hong veisak hiam cih leh, thu-um mite sungah i upna i sandan khat a kipel kiukiau khat om hi. Eite i hoih mana Pasian hong it hi kei, tua pen i pianthak ma, Jesu Khazih Gumpa le Tanpa i san ma thu ding hi in ah, tua thu i gen nop leh piangthak nai lo, Jesu Gumpa le Tanpa sang nai lo mite tungah i va gen ding hi a. Eite tungah tua hi lo in ah, dena siapa cih bangin ah pumpi kisekna, kha thu-ah kisekna thute ah eite a tai kawm ding. Paul in bang ci ei ta, kung lamdang takin ka tai a, tua pen a kung dong tung ing a ci hi nai lo ei ve. Tua ciah eite pen kha thu-ah citak takin ah, leitung thu-ah citak takin ah, Pasian mitsuan gige in ah, thuman lampi ah, ama khuavak sungah i tai nak leh tua pen Khazih in nang pen ama lim le mel hong sun ding a hong gelsa ei ve. Pasian in Lai Siangtho mun khat bang ci ei, Pa Pasian in ah a sap mite pen a Tapa tawh kibang ding a a sap a gelsa hi ci. Tua ciah ei pen Jesu Khazih a sun semsem ding, a kimawhsaksak ding lo. Zan nitak a kong gen pak, mawh hong sut kik leng. ENM ah, siapa le board meeting te in ah hong deihsakna tawh member in hong koih in ah, ka paitak uh ciangin ah zong tawm kisa maw taw, zong hawmhau kisa in ah, mihing hihna tawh i tha nem ci ni ei, i tha dim lo. Hi in ah ko sungah lah, worship makai ziahziah thei ding la kuamah om lo. Ci mai ni, guitar sai thei la kuamah om lo maw? Gum tut hi mai ei ve. Tua ih cianga ko pen, ko ci se ni in ah, tua ENM min puaten pen ko mipite pen hong ngai lua e. Hong ngai lua in ah, tua hanga maw taw, kong paukhialhna zong tampi tak om inteh. Bang hang hiam cih leh, Khazih gam a tangzai semsemsak ding, eite nih bek kipawl leng tampi takin na kisem zo in, thum kipawl lai leng bangzah tan lian ding hiam, li kipawl lai leng bangzah tan lian ding hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, Khazih sungah u le naute maw taw, kideidei lo in ah, tua pen ei ci le sa deih nai kei ei. Khaninte in ah i pawl sung pen a beisa kilungtuak mahmah ih ciangin ah, tua pen hong khenkhap nopna hi ci-in ah kei bang sang ing. Bang hang hiam cih leh, Pasian na lianpi, Pasian na lianpi sep ding ciangin ah zetna kipul kha hamtang. Tua zetna i khen khit ciangin ah na lianpi pen a ki-ong mian thei pah in ah. Tua ih ciangin, kei lungsim ah Jesu Khazih leitung vak lai ci ni ei. Vak lai in ah, biakinnpi sungah vanzuak vanlei a om tak cianga amah zong om thei nawn lo maw? Om thei nawn lo, tua vakhu zuaknate, sumkhekna sabuaite lawn khia mang ei, i theihtheihsa hi ei. Ahi hang Lai Siangtho mun khat ah bang na ci hiam cih leh, tua pen a gen nopna, Topa aw, na innpi ka it, ka deih luat manin ah ka lungsim kikem lai a cih mah bangin ah, a beisa kum ah ENM ka hihnate ah, ENM makaih, nungzuihnate ah, note kong lunggulh luat manin ah ka paukhialh tampi tak, na bilvuah thalkiat tampi tak om kha ding hi. Tuate note le Jesu Khrist in mawhmaina nong piak nading uh hih teng pan hong thum phapha nuam ing guai. Kei pen a kipilsa siamsak hi lo. Tan 4 kum 2 tawh a ong zo mialmial a US a tung ka hih manin ah ka pil ka suan ding bangmah thei lo. Laitan khat zong nei lo, pau le ham zong thei lo maw taw. Mi lakah zong aw khum zo lo. A mante a man banga mi lungkim ding maw, lungkim lo ding maw cih ngaihsun lo. Pau phekphek, pau phakphak. Tua pen tu kum ciangin ah piakkhiat kum, hingtanga kipiakhia ding hi hang. Amen. A hingtanga kipiakhia ding. Bang hang hiam cih leh hingtang kipiakkhiatna in Pasian san theih biakpiakna ahih manin, hih tenga worship a lamte hingtang biakpiakna hi lo in, hingtanga biakpiakna i cih pen maw, nang dal khat na neih, dal nih na neih leh dal khat na lawmte pia ding. Maw taw, kalsuan khia ding, bangci kalsuan ding. Topa adingin ah kei a hingtanga kipia hi ing ei. Aw, a siangtho a nungta ding, kei khuavak sungah nuam a sa ding, khuavak sungah a tang ding. Maw, khuavak sungah thuman thutak a tangko khia ding. Ka lim ka mel mahmah in ah, Sia Thang San bang ci ei ta, lungdamna thubu ngana i hih ding pen tu kum in ah, kei a kipanin ah pawlpi mi khempeuh Topa Kha Siangtho in hong ompih ta hen. Hi in ah, khat hong gen lai ning ei. Khat bek hi kei. Philippi a lian 2 a neu 13. A kai lua hia guai. 13na. Bang hang hiam cih leh note in utna lungsim na neih nading uh le ama deihna na zuihzawh nadingun note sungah Pasian in a tawntungin na hong sem hi. Jesu Khazih tawh i kipawl khit ciang Kha Siangtho in i sungah, ama sunga om ding, ama khuavak sunga nuamsa ding, lam a pai thei ding, khuavak sungah lam kisui kha cih bang om ngei lo hi. Tua ciang tua sungah a paisiam dingin ah, a pai thei dingin ah, eite sungah hong koih kha in ah, a tawntungin ama thuman lampi ah hong kha nuam in ah, maw taw, hong it a tate bangci tawmkhat thu i man kei leh hong tawsat ei, natna satna tawh, ahih kei leh a pai lo ding mun khawngah sum khawng liau kha ngei cih khawng maw taw. Tuate khawng khat veivei ciang i ngaihsut ciangin ah, Topa in a ta ahih taktak mite pen hong sam in ah hong kai zel, hong kai zel napi in en pen tua kingaihsun phawk kha lo zel maw taw. Hi in ah tua dante pawl i ngaihsut mahmah ding. Tapidaw huang sungah kei piangthak ta ing ei ci a maw taw, vantung tan kei ning ei ci a om theih ahih loh zia, khuavak sungah a nungta ding i hih zia maw taw, Pasian tawh a kipawl khin mite in ah bang na ci lai hiam cih leh, Galatia lian 5 neu 16 le 18. Na en lai pak dih vua guai. Note kiangah ka hong gen thu in, Kha Siangtho hong sawlna bangin gamta unla, na pumpi uh utna bangin gamta kei un. Bang hang hiam cih leh eite pumpi utna bangin gamta lehang Kha Siangtho deihna tawh kituak lo a, Kha Siangtho deihna bangin gamta lehang ei pumpi deihna tawh na kituak lo zel ahih manin, hih nih tegel a kilang pang niloh ahihna note ut bangin a gamta thei nawn lo na hi, a gamta thei lo na hi uh hi. Maw taw, i sungah ei Jesu Khazih tawh a kipawl khinsate Pasian hong ciapteh kha in ah, tua pen ei pen a kilai den hi ve, ci le sa tawh siapan zong sianpiah den maw taw. A sanin a let a, a khup let ciang a kanglam mah i tai zel ding i cih dan mah in ah, eite pen ei ut thu tawh a nungta thei nawn hi lo. Eite pen thukham uk hi nawn lo. Hehpihna i hong uk ahih manin ah, tua hehpihna hangah ukna sungah a nungta siam ding. Ka deih luat manin ah kong gen siam kei a, kei sangin ah siate in ah, maw taw, siate upate in ah hong gen leh kei sangin ah kitel zaw ding hi. Ahi hang hih thu pen gen nuam vanvan, gen nuam vanvan maw taw, ka sungah phul kei, gen nuam vanvan, gen siam lo napi gen nuam vanvan. Tun Lai Siangtho sim leu cin i mawhmawng Pasian hong it hi. Tua pen Jesu Khazih gumpa le tanpa i san ma thu ding hi a, a sang khin mite a dingin ah khuavak sungah Jesu Khazih tawh kipawl thei mite hi ta i hih manin ah khuavak sungah i nuntak zia ding pen kihanthawn ding hi hang a, i hoih lawng Pasian it veve hi cih tak ciangin ah kuate in ah tha ngah hiam cih leh i muh theih loh khaninten tha na ngah mahmah hi. Tua pen, hih pen i pulak nawn loh ding. Eite Jesu Khazih hangin a pian theih loh laitakin a piangsakpa Pasian i nei hi. Maw taw, dena Nu Lun tawh na gen bang ci ei ta? Pasian hoihna a gen. Aman pen ama hihna suang lo. Pasian in na khempeuh sem thei hi ci. A hiang sem thei hi ci-in ah bang ci? Tua hoih nading lampang panin ah en tua Pasian sep theih thute muang ngam lo hih manin ah ei le ei i tattak ciangin ah kisongsaw lawi zel in ah Pasian hihna, eiman Pasian hihna pen lu bang hileh, lukhap bang hileh kingam ding hi hang ama tungah. Ei mihing hihna pen i tatsak tak ciangin ah kisongsaw lawi zel, kitukalh zel ahih manin ah nisim naisim in ah Pasian hihna tungah a kinga siam ding. Maw taw, Pasian khuavak sungah a nungta siam ding. Eite pen tua Jesu gumpa le tanpa a sang lo kuamah om lo hi hang. Tua pen a patcilna ding thu hi a, a sang mite nuntak zia ding Pasian kammal thu pen thukham hangah a kinungta hi nawn lo in ah, eite sungah Jesu Khazih in amah hong piak itna le cihtakna hong guan in ah, tua pen it mahmah in ah, tua i sunga hong theisak, hih pen nang tapidaw, nang Pasian tate i pai nading hi nawn kei, Pasian mite i kalsuan zia ding hi nawn kei ci hong theisak khat om napi in ah, eite in ah tua pen nial lo hih manin ah, a tua a sanlam thahat zel ahihna thu i theih ding tua pen tha hong pia nuam mahmah ing. Bang hiam cih leh hih thu ka gen nop pen sawt mahmah in ah, dena kong cih mah banga Nebuchadnezzar kumpipa mang neih bangin ah ka lungsim sungah thei napi in ka kam in pulak thei mahmah lo hi. Mi tampi takten hong mukhial kha ding hi uh teh. Kei pen thukham suang hi keng, thukham khut nuai-ah om nuam mi hi keng maw. Hiah, tua ahih ciangin ah ei Jesu Khazih tawh kipawl khin, Pasian tawh kipawl khin mite Pasian gal i suah kik loh nadingin ah Lai Siangtho, Roma lian 8 a neu 6 le 7. Roma lian 8 a neu 6 le 7 simpak dih ni guai. Ei ngaihsutna, i pumpi deihna uksak lehang sihna tawh kizom hi. I ngaihsutna Kha Siangtho uksak lehang nuntakna le nopsakna tawh kizom hi. Mi khatpeuh in ama pumpi deihna a ki-uksak ciangin Pasian thukhamte zui lo ahih manin Pasian gal suak a, a zuihnop hangin zong zui thei lo hi. Tua pen i pianthak ma thu hi lo in ah, i pianthak khit ciang eite pen eite deihna bangah a nungta ding hi nawn lo cih pen Pasian kammal in tampi tak, kong gen loh zong tampi tak na theih om khanteh. Ahi hang Topan tuni takin ah ama Kha Siangtho in hong phawksak henla, a nungta siam ding Pasian sungah khuavak banga tu kum i kum maingat kum ahi, piakkhiat kum maw taw, a hingtanga Roma lian 12na sung zana siapa hong chim mah bangin ah, eite pen thuman thutak tel lo hih manin ah i tel theih nadingin bangci, i lungsimte Pasian kipuahphasak dih hiang. Tuate in ah thuman thutak hong hilh dingin ah Roma lian 12 a neu 2na sung sim ni. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. I lungsimte Pasian kipuahphasak leng ahi le hi lo, Pasian in hong phawksak ding cih pen hong kamciamsa hi. Tua pen Topa in ah tuzanin hong pai mimal khat kimciat le online pana za mimal khat kimciat, ei Tapidaw gam sungah kei a kipan ka mipih ka sapihte in ah hih thu pen a phawk lo ci kei ni, a phawk mahmah hang. Ahi hangin ah hih thu munah eite a hoih zo lote i hihna pen Jesu Khazih in ama sisan tawh hong tatna pen mite in hoih zo dih leh ganno tuuno sisante tawh mai inteh, tuate mai zo lo, Topa lungkim zo lo, ama sisan tektek tawh hong tankhia. Tua hanga eite pen mawhna kholtanna pan, hell sung tun nading pan, mawhsak thukhen nading panin ah a suaktate hi hang a, tua suakta mite nuntak zia ding tua i sim kammal mah bangin ah Topa in a za ngai mimal khat kimciat hong ompih ta hen. Nakpi takin lungdam ei. Halleluiah. Tuni kum 2022, 22, ni thah kha thah, cidam tah a, ama bia inn sungah, ama bia buh sungah Topa in hong tonpih i bia Pasian minthanna teng ah masa ta hen. Topa tungah lungdam ing. Topa in a natna pan damna hong pia i bia Pasian in a minthanna teng ah ta hen. A beisa hunte sungah natna satna tawh, hun tampi tahte zangin a, an ne thei lo, an ne thei lo, tui dawn thei lo, zan zong ihmu thei lo in a hun tampi tah nei hi ma ka leng, ka nuntaknate sungah, ka lametna nangawn zong a bei hun tampi tah om hi ka le. Tuni ciang dong i bia Pasian in a hong tonpih in a, ama hangin a, kei tuni hi, ama mai le i, Pasian i a it a tate mai le, Pasian mai ah hi dana hong dingkik thei lai hi ing. Damna beh hi lo in a, Pasian in a damna beh hong pia hi lo in a, zong ka lamet ngam vet lo, Pasian in a nasep kei a ding a nasep hoih mahmah hong pia, na na zong hong semsah thei, tua Topa tungah lungdam mahmah ing. Tua khit ciang a, 2021 kum thah a siapa in a, tu kum pen ngahkhiat kum ci in a, kei zong ka innkuan a ding a ngahkhiat kum ci in lai ing. Tua ciang hiah full a zong kikhawm, online kikhawm in a Sia Mung Tawng in a, tu kum pen Kha Siangtho vangliatna tawh a lamdang ngualzawh kum ci in a, kei zong tua mah ka innkuan a ding a lai ing. Tua ciang tu kum pen ka thunget sim a kei zong ka kam a pawlah, an ka huan ciang, na ka sep ciang, ka hihna khempeuh ka kammal a pawlah den. Tu kum pen Kha Siangtho vangliatna tawh lamdang tah ngualzawhna ka ngah kum. Tu kum pen ka ngahkhiat kum ci in a pawlah, ka pawlahna mah bang a, ka ci beh dam lo in a Pasian in a nasep hoih mahmah hong pia lai. Hih pen Kha Siangtho nasepna hi. Tua Kha Siangtho in thupha ngah ta hen. Tua ciang, tua siapa i a pawlah ngahkhiat kum a cihte zong tuni ka nuntakna sungah bangmah mi i nek thei ding le mi i muh thei ding zong, bangmah ngah nai lo ka hi hang a, tua 2021 a hong tonpih Kha Siangtho mah in a, 2022 sung zong a hong tonpih lai ding a, ka pawlah kammalte zong a dim a ngah lai ding ci zong lametna nei ing. La i sah ciang a, khum ngaungau la sungah, hahsatna tam semsem, lungdamna tam semsem a cih mah bang a, a beisa hunte sungah hahsatna tampi tah, ka ngamtat lohna hi taleh, ka kampau lohna hi taleh, hahsatna buaina tampi tah phulkha hi mah taleh, hih hahsatna khempeuh pan Pasian in hong ngualzawhpih pa in, tua ka masuan lai kumte sung zong a hong ngualzawhpih lai ding hi ci upna tawh nei ing. Topa in minthannate ngah ta hen. Tuni pen, ya, zawlpa, piangphipa mah tawh maw, kibang in a nih veng ding man ung e. Topa hoihna, a hiang, kei a dan sin kei vo maw. Kei a pen Amazon ah, ni 10 khawng khawl. Minus hi zihziah e. Unpaid time zong bei, personal time, vacation zong bei. A hiang a, mi le ci mai ni. Kei a ding a Pasian hehpihna kicing ka cinopna hi. Mi bang le ni khat, ni nih khit ciang a fai zau ve. Kei a pen tua dan hi lo. Kei Uber hawl kei na tua pha kisa lo. Tua pha kisal ka lung la kia pian ta. Mawtaw tai la kah kei hei cianga. Le mail kei se le ci le company ten message, email khak khak e. Kei bel kal khat bang bal khin kai cia, kei bel amau, kei le kei pen, kei bel hong sang zo nawn khin teh, ci dan a. Nidang bang cin cin ci le. Kuan lai leng, tuni na, tutung op lai leng, fire di vo a ci dan a. Kia, a ni 10 bang hi ta. Minus pia zizia e, minus maw. Ai cianga, Topa ka lung la, email khak khak a cia schedule pia pia. Lamdang sa e maw. Teacher vet ding cin phone hopih. Nasep la tua pha khol lo i cianga. Phone ka hopih le. Nasem hong sang lai un ci. Oh. Tua nong san van la zing ciang kipan kik ni ngei ci le le. Ai hang, a thak a kipan hi lo ina. Pongman a maw, pongman a hong sang kik ai ma. Pasian kia ding ina company tunga bangcia a hehpihna kicing sang ci. Tua, ai hang kei dan tu khu kei vo maw, no a tunga tua dan ahi lo, hong hi kei zenzen le ka mungin tua ci, dong ci khak deuh ban. Deihsak kei ngei. Ina, kei a dinga Pasian hoih. Ta ciang khat. Lawmten thei inte ekbuk khong a parking lot a speed limit pen 15, 10 ci dan. Mete, suang ngai ve, a tunga suang lo. Kei khat vei, tua te a nasemte khat ka mai a pai in kai sa lua, visa ma khel ina. Ka hi le, tua, a zum a nasemte na hi mawk. E, lawmnun ka mawtaw man na zaih pah. Deng cianga thusit khan e. Ci mai ni. Khan ina, ok, ken zong, ci mai ciang la tua ni bel ka gil na pian tak pia maw. A na tawm bek in a hiang tawm cik behlap ci ni. A na tawm cik ina behlap. Behlap e, behlap ina. Tua thung dong ina, ka gilna ina, tua hanga dailen buk pai nuam lo kei cianga ci. Tua le a dang mi ing ni in hopih ina, khat in dong ina, khat cia, a khat pa dong in, dot ding na nei nai na ci, na nei lai na ci, nei nawn keng, tua le, a kisap le, a kisap zu in dong keng nung e ci ina. Tua bel lungsim thung a tam pian maw. Ei zong kum khat khong pe phana tua dana kifai za taktak de lo ut sam lo. Hi cianga, bang ci hiam ci le parking lot a kum khat a mi pen a si pen a teng ka nana si hi. Tua i manina, motor hall kidawm in ci e. Tua kipana pen a mai kal ciang ek buk a suang phat lit le de tua maw. Tua ma kisuang nai lo na. Pasian hehpihna tua mi tampi tak thei khat, theisak dinga kei ong za ngai ta maw ci phial hi ngei. Parking lot pen a dam thei thei hawl ding na hi tua kai ve. Tua kipan speed limit 5 bek ci zen ai ve. Mi bang nawh tai leng tua ong kapna pan a maw tua suak hi lai ve. Ci dan hi na. Tua nidang om lo hi ven. Lawmten tel ding e, siapiten maw. No tel lua e. Tua hi manina Pasian kei a dingina hehpihna kicing, bang bang ai zong i hoihna hiat kei ina, ka hoihna hiat kei ina, hoih lopi mah Pasian hehpihna kei a ding kicing ngaungau ina, Topa itna tel semsem ing ci ina, note mai-ah teci ong pang nge. Pasian hoihna tuna teng ngen nge, lungdam. Halleluiah. Hih bangin ah hun hoih hun pha le damna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Ken lungdam kong ko napi in ah, nungkum, nungkum sawn, 2020 kum hileh, Thanksgiving a kipan a, lungdam bawl, tua ciang, kum thak Thanksgiving a kipan a dam lo, kikhawm lo, biakinn tung lo, tua ciang Christmas zong kikhawm zo lo, tua ciang kum thak zong kikhawm zo lo, ciang 2021 kum kipat a kipan kha nih kha ciang pen zong kikhawm zo vet lo cih dan hi na. Ahi zongin ah Topa in ah tun cidam taka innkuan a 2022, cidam taka Topa in dawn theihna hong pia maw, in tua lungdam. Tua ciangin ah 21 sungah, Topa in ah tano lianpum hong pia mite, naupai sung teng gim, kei le kei zong gim kisa in, himah ta se le Topa in ah damna hong pia in ah nausuah lai a kipan zong haksatna tampi om in, tua ciangin ah, nausuah ciang zong banga gentheihna tampi tuak ci ni. In, ahi zongin ah Topa in ah damna hong pia maw. In hatah khat hong gen pak leng, nau ka suah lai-a pen, banga, kei bang, nai, tun a ute sasan huai siau tangpi bang hileh pen Pasian thupha tawh ci zong dam hi na, nausuah ciang zong tua dan a haksa cih dan om khol lo e. Ahi zongin ah, lian pum tak ciang a, a ute tawh kibang lo, haksa pha deuh. In tua ciang a, ka suah ding ciang zong amah zong lah lian, ei lah neu e maw. Ei lah neu, amah lah gol ahih ciang a, senpi vet lo dan e maw. Tungteng senpi vet lo. In, tua a ngawng pan a, oh, sorry, tua ka suah ma pen, U Sang zong amah a ute lai tua dan ka haksat lam mu ngei khol lo ahih ciang a, tua lian pum ciang a amah zong lunggim lua e, dah lua. In ka lukhung pan a, "Boih aw, a tha san in, deihtak," ci ke. Ka lukhung pan a tha hong pia ke. Tua ciang a, "Boih, lunggim aw, ken tha san in," ci ke. Tua, "Pai dekdek ta, boih, pai dekdek ta," ci. "Nang mu maw?" ci. Amah ka lukhung a om ahih ciang a, ei lah gim lua ta e. Gim lua ta, nai 4 le lang khawng a, tua hin ka kipat pen nai 6 bang sat ta e maw. In tua hatah khat. Tua dang in nupite na hap kei bo maw. Siapan, kua le tangpi ka suah lai a, "Lunpi, na papi bel hap man kei ta maw," ci se. In, Topa in ah cidamna hong pia maw, nau zong a ngawng pan a awk, ahi zongin ah, hong suahkhiat ciang a, a ci teng zong na bang a dup pian ta e maw, ahi zong a Topa in tu-in ah nau, cidamna hong pia, kei zong damna hong pia, tua lungdam in Topa tung le, ya mi siangtho tai ma lungdam ko. Tua ciangin ah, tun tu kum zong, Sia Thang San inn ah hong tun, hong tun lai khawng zong bangmah ci kei ve ung aw, ko zong in hong tun ni zong dam, a zing ciang, a thai ciang a kipan a, sorry, a zing ciang a kipan a, lian pum hong dam lo e, a nak bing in khuh in a, na si ke in zan ihmu thei vet lo. In tua pen, hi crusade bang khat ciang a dam lopi mah a pai, dam lopi mah a pai, tua le kei zong kipan leuleu, kei zong khuh cih taka khuh in a kipan leuleu, tua ciang a, a ni nihna ciang a pai lo. Nungkum sawn a zong Thanksgiving a tua dan mah nat vive, paulap in a dam kei, pai dah ni ei cin. Tua pen paulap ding om om e, a hoih nono hong paipai e. Tun tua tak ciang a paulap, a ni nihna ciang a piang kei, lian pum zong ngap mahmah kei in a cin, cing mahmah lo hi ciang a pai lo, a ni thumna ciang hi sam kei vio hi pen, siapa tu hi, crusade man le pen dam ding theihsa e. Tua ma nungkum Thanksgiving a pai vet lo, lian pum dam lo teng paulap in a, a tua Thanksgiving man ni a zing ciang dam sese e. Paulap a hoih dan maw. Tua hi ciang a, tua bel, bangmah zong pai ding cin pai. In Topa in a, zan ni ciang a, an kam limsak tun an zong ne zo, a ci zong dam. In tua ciang kei zong Topa in a damna tun ka aw zong hoih pianpian ta. Siapa om sung zong ka aw pen suak phamel lo khat a om in a. In, a na masa sa dam masa hi ziau mete. In a Topa in a, natna satnate panin a gualzawhna hong pia, ama, kha sunga hi zongin a, kha sunga thanemin, ka om hun tak uh ciangin zong Topa in a kha thate hong dim zel, ama hoihnate hong musak zel, hoihna kilawmna khat zong nei lo hi mah ta se leng Topa in a, ama i itna tawh hong tuam zel, ka thanem ciang a Topa in, ama i hoihna hong musak in a, tua dan tak ciang ka lungdamna lian semsem e maw. In, gennop tampi tawh tua teng cin. Mi a ding nuam tam lai kha vakin lungdam e. Hello, hello. Lap lai ta maw ka ci ci uh ven. Inn tunga sau vei pian kei cing uh. Lungdam mahmah i mene. Hih banga Pasian in kum thakte cidam taka hong dawnsak manin nakpi tak lungdam ing. Lungdam kong ko nop inah nungkum kum thak dawn ding nitak inah ka innkuan vua kikhawm inah tua leh Sia Khai Bawi hun zang dih hi ci ngel veng aw. Lawmpa hun zang dih kipan leh innkuan nu in ka khua si kei ci sa ei ciah ni ei ci lian. 12 ngak zo lo ciah maw. Tua leh tukum pen tua sungah bang hiam cih leh kum khat sung tawntungah bangci dia, sihna, ka sungnu in hong nusia, kal nih khit ciang ka nuphal nu in hong nusia. Ci dan a kum, zani bel panawl in kumte la kik thei leh ut in kei bel kum bei di bel ngaklah lua hi mai. Ko a dia kum se lo mahmah hi cia maw. Tua hi ciangin ah ahi zonga Pasian in cidam taka mane kum hong gualzawhpih ahih manin nakpi takin lungdam ing. Siapa tawh kum nih sung bangmah kicinna nei lo, a nung a zui langlang sam in ah Pasian in ah hong gualzawhpih ahih manin nakpi tak lungdam ing maw. Amen. Tu in ah Pasian pen hoih lua mate, ko innkuan a dingah kum khat sungah gentehna bangci dia, haksatna tam lua, natna satna, cinat loh buang khat hak thupha puak bang bang a zui tangtang pawl hi in ah Pasian in ah, Pasian tukum hong zosak ahih man nakpi tak lungdam ing maw. Pasian hong itna, ko bel thungen siam mel lo, la khawng tawh hong hih nuam pian hi zaw ing ei. Kum ngaungau cih pen worship a i sak zel hi in ah sa nuam ing ei. Music sin teng pai bo. Zong sinse lo maw, kei a bel bing phut peuhmah. Sakhawm ngeingai ni maw, Pasian i hong itna pen ei mihingte a dingin ah i telzawh ding hi lo mate. Mihing pen leitung a i nuntak sung haksatna kituak ding ahi zongin ah Pasian hong itnate lianzaw, thukzaw, a neu penpen ei mihingte nangawn hong it i Pasian pen phattaksa ing. Keima khialhna hi lo, te kuamah gen kol se lo ciang. Gualzinna hi leitung lamsuk lamto a, khua ulte nul zelin, khitpuite nul zel maw. kep pen na nang sak hi. Music te tum in nong pan ni, khutte lam in nong pan ni. Kum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Ciktui bang ka ngei lo, kei nong itna hi. Kuntui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lian pen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sang pen Pasian in a niam pente nong it hi. Amen. Music te tum in nong pan ni, khutte lam in nong pan ni. Kum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Music te tum in nong pan ni, khutte lam in nong pan ni. Kum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong sapna nong za hi. Amen. A lian pen Pasian in nang le kei hong it hi. Amen. Lungdam ei. Pai ziahziah lai un aw, mi 10 bang hong lai ni aw. Hawm thawh tuak lua neu ciang ua kong het et ciang. Siapan khak ta hiam cia kileh kik hi veng. Lungdam ing ei. Tutung Christmas zan hak dinga lawp kisa a, zan vah bang nitak thum set taih a va zui khe hi na. Tukum pen bel khatak thu a puak la vak zo lo hi ciang cia. Zawzi a pia kei hi dep mai veng ina. A tawpna cianga, ni tawpna ni pen pai lai di cih leh Sia Thang San ina kimu nuam hang hawh un ci Lunpite in hawh. Lunpite zan vak teng tawh kimu veve maw. In tua ni ka ciah cianga pen siate tawh kimuh cianga gen di tam aih cianga amau la hong gen in la gen ina saiku vive. Mipilte tawh kiho la zan hak di dek a kiho ina nai khat lang dong hong tusuak in tua leh. Ka ciah cianga zingsang lumsuak nai khat lang cia lum ina. Nai nga le lang khawng cia khang lo tho di ka kithawi le ka cina sa e. Ka cina sa ina e. Pian tuak kei ve ci. Zatang Tylenol tang khat, tang nih ne leng lah kham lua ka hih cianga ken zo vet lo ve. Tang khat ne, kuan. Ina, hih theih sunsun teng ci, a den ciang nai nga kikhak deh ciang ci ina. Dei thong laih mengmeng e. Hih saisai mai e maw. Tua cia ciah. Piang nan kei ci lum, 24 ni. Lum suak, ci sa suak. 24 ni zan dong sa suak. In zatang pen Thangpi ina, a pu neu ina, kei nekte Lungno thah za hi ci, tuate tang khat hong pia, a tua mah Tylenol tang nih ne, kham suksuk lai. Zan, a hianga pen, a zing cianga, kikhop loh peuhmah dia tuat thei lo e. Christmas ni ci. Tua khit tak ciang, ya, letsong hawm ding hong pathau inah, bangteng hawm dia ci zel. Aw, le cihcih teng le ngak bel lo e. A hianga la, dinpih nuam geigai pong. Kikhop di bekbek mah ngaihsunsun tua le. A zan ka khanlawh siala khangmul hong thawh vive in tho. Ka thawh cia, zing cia kikhop zawh loh di lau ka cia an khong ne manggop. An kam bang lim zezen. Khanlawh nak le an ne pahpah. Zan khata an thum ve bang ne mai ve ning aw. Cia innkuanpihte ka piak mahmah kei na ka tha zom thei vet ken kitawl peuh man. Papa un la datsa va lei vo ci. Datsa tui leisak. Phawk siala datsa tui dawndawn hi phot. Tua cianga zingsang 25 ni zingsang cia ka cisang dai. Hong dai ta inah. A daih lian cianga sung hong pai lian. A sa teng saluai cianga pai manggawp ta. Cia datsa tui lei pen lei thuah thak leuleu. Dawn cihtaka dawn. Tua cianga kikhop hun tung cianga pai biakinn ka pai cia siapa bang hopih lai bang. Hong en en ahih ciang ka mit bang tel kei. A man zong hong mateng ka pian tawl gim tuak lai bua ci diam thei lo. Hong i ciat le lai ciang ka et le ka mit bang sawi khop e. Kinuamsa lo, zukham peng nawngte i et cianga kisuan dana maw. Tua hinah senpi lo e. In a hianginah Pasian hong tua ni hong kem. Tua ni zong vaksuak. Ya, zan dong vaksuak lai lai tua ni. Cina dam kang piak vaksuak. 12 la lang, nai khat lang hocen ciah leu la. Hinah Pasian inah cinatna paninah damna hong piak a masa lungdamna kong ko ing. Ningkum zong khat vei mah tua dan mah ka ci hong sa Pasian tawh. Lamtena hawh ding cia kiciam lua. Khoi di o lawm. Ei pai thei kei ni ei. Kei ka ci sa inah natna khawng a nei kha leng senpi ken cei ci. Ni khat kual cip ningkum zong. In ningkum hitaleh tukum hitaleh kum khata khat vei nat pen om napi inah Topan damna hong pia a. Covid-19 dia zong kilamen mahmah hing. Ningkum a bang zong. Awm khawng bing, ci khawng sa. Ai cianga kilamen pian kai cianga tang, Tylenol tang nih ta ni khata thum vei bang ne maw. Nek cihtaka ne inah tua pana hong dam kik sap ci ni. Thu hong ngetpih peuhpeuh kiangah hong hawlkhiatsak mai un. Ci kai a maw, Covid lungno vek dia tua dinah. In tua bang mana damna hong pia mana Topa tungah lungdamna ko ing. Tukum inah Pasian inah nasiatak le lamdang tak hong kalsuanpih a. Ka kilamet ngam het loh thupha ahi zongin, tukum a dinginah ka bulphuh ngiat Lai Siangtho inah Korin masa a lian 2 a neu 9na ah, tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholhsaksa ahi hi, ci-in a kigelh hi, ci. Hih pen ka bulphuh hi inah, kilamen het lo inah Pasian inah hong deihsak tantan ci-inah kalsuan. An sai ka sep bang pen a suma tampong inah a ut nawn vet lo e. Nih vei bang taisan khin a, dut kik cimawh leng dut kik haihai zel e. A ut nawn vet lo. Bang hiam cihleh i hun bei lua. Ciang i tate khawng zong hun kipia man lo. Ciang innkuan mahmah tawh zong kimu om lo e, ei ciahciah amau lum khin. Amau thawh ciang ei tho zo nai lo cih dan vive e. Hinah kum kua bang a kiveng le thi kei ta i ciang an sai bek tawh. Tua ciah piang thei kei ci, tukum bel Topa hoihna sin ding. Piang, Pasian in piang thei hi ci, kum kipat cila, kum thak ni taka thunget kiapna at. Topa, tukum pen bel kal khat a ka sel pen ci. Tua zah pan tua zah kikal cia. Thungetna at lian e. Deih zah at un ci ei cia siapan. At lian inah tua ka at zah lian Topan hong pia hi. Amen. Ka thunget ngahna khat hi. Tun zong zan ni zong at lai hi tak cia bel zan ni a bel a tuam khat hi leuleu inah maikum ciang a i teci pan ding hi inah. Ka kal khat income pen ka ni khat income hong hisak in cih dan te pawl hi tan maw. Tua ahih manin ah, lawm Kap Mung cih dan ah, na khawng sepsep luat kul khol lo a, nuntak hi ciat khawng kul meuh a cih dan ah. Tua ahih manin ah, haksa lo khol lo khat a nuntak kheukheu theihna khawng om le ki-ut semsem hi inah. Tua hi in Topa in ah hong makaih inah, 2019 inah, tu bang ciah lungdam ka kohkoh kik pen. A bang i sawlna hiam zong thei lo e, sung pan a phu vanvan kei ciah nop tha bek suak e. Inn lam ciah cih taka ciah mai e maw. Ciah inah, Ahi hang ka hamphatna khat ah ka nu le ka pa dam lai, ka nu le ka pa kiang pan thupha dawh man lai, amau tawh zong hun la khawm thei lai khat ka nuam mahmah diak a pen, i nu le i pa kikal khawngah lup khawng na hak nop hi ven zan a maw. Amah inn lamah thopuan a kikhung hi inah, inn limah kilum hi inah, ka inn lam la zo nai lo ka cia, inn lui sungah kiteng lai ciangah ka nu le ka pa tawh i naute la sang kah mang kuamah inn a om lo. Ai cia nu le pa tawh a kikal a lum ngengngang e, nak nop lua hi mai tua maw, i khanlawh bang nuam lua e. Tua mahmah hampha kisa penpen ing. Tua khit tak ciangin ah amau kiang panin ah thupha dawh thei lai, dawh man lai inah, 2020, 19 ciah cih taka ka ciah uh pen, 2020 le 21 kum nih sunga Pasian hong piak thuphate ka ngaihsut takteh, tua ma kum giat, ahih kei leh kalkhual ka zit kipat 2015, 16 pana kipan tu kikal ka tuat tak ciangin ah, tua lai-a Pasian thupha ka sansang, ka nu le ka pa lungkimna tung pana hong luangkhia ka san thupha pen sasa zaw ing. Tua ahih manin ah ka nu le ka pa hong phat kai kei a, hih lai munah Pasian in ah a formula a koihsa nu le pa tung panin ah ka ngahkhak ding hamphatna maw, ngahkhak ka hih manin ah angtang ing. Tu laitak bang zong sum i nei venvan zong i ciah nuam zongin ah a na lem vet lo. A na lem vet lo, a hi thei ngiat lo thu hi a, ahi zongin ah hih bang kawmkal mah ah Topa in ah hong nungta to saksak in ah, nisial a i nek ding hong pia in, i silh ding hong pia in ah, an nek ding hong pia in, silh le ten ding hong pia in, haksatna om lo hi peuhmah lo. Kum hong bei ciangah, oh, bei baih se i cih zel pong hang, i haksat ciang kha hong cing baih mahmah den e maw. Inn bil khawng kidawh dih ciang pen cing baih lo mahmah. Ahi hang kum hong bei ciang la hong hi zatzat leuleu cih dan ahih manin ah, kum khat khit kum khat hong zawhpih a, kha khat khit kha khat hong zawhpih i biak Topa Pasian hi a, tua bek tham lo in ah thu hong ngetsak sia le upate, inn ah hong pai a, kha thak thupha puak a hong paite, biakinn ah ko innkuan a ding zong, pawlpite a ding zong ah, biakinn ah Sani ni sial a thungen, WM makaite hi zongin thungen makaite le sun ah zan ah inn pan a thungetna tawh hong phawk khempeuhte tungah nakpi takin lungdam ing cih tua lungdam ko ing ei. A khat veina maw? Lungdam ko, nung khangno hun ka sermon lai zong tampi gen khin a hiang zong, tu kum 2021 nung kum a bei khin pen mai ciangin ah, tua lungdam kohna thu gen nuam ing. In kia bel hi lamah tam zat lo kei ciangah inn lam thu mah hi in cin. Siapan Korea thu khat veivei a gen zel dan suak ven cin maw. In tampi takin zong pai nawn lo ding sa suak ven ing maw, ei zong ut ngeungau ka nun lah. Bang hia le, zi khawng nei phot le sin ci e. Tua teng tawh awk cip. Awk cip ei lah senpi lian om lo maw. In tua sungah zantak a siapa cih in ka pom mahmah thu banah siapan zong Topa hopihna hang a gen ah a piang thu khempeuh ah i lungdam ding a cih pen tua in ah, bang ci ding ia tha hong pia mahmah ci ding maw, a beisa 2005 kum, ka cinatte khawng hi ta leh i Topa hong deih pen a piang bangbang haksatna i tuak zongin ah sihna i tuak phial zongah lungdam a ko zo dingin Topan ei pen hong deih dingin hong mawh ing. A lungdam ding ah Bible Pasian i gelna i ciangin ah, zantak siapa in ah a piangna khempeuh lungdam ding cih a gen ciangin ah hih ka ciahna thu hang hi ta leh ka tuak thu, hih i gam buaina vai khawng hi ta leh zong maw, nunga kong gen dan mah bangah Kawlgam i om sung hi leh van man khangkhang a nuntak haksa sum lut lah om lo. Ai ciangah kihehheh mai e. Kihehheh mai. A hehsa, keksa i den mai dan ei maw. A cin uh ah inn le mate tua dan hi mai. Amah ei i sum lut om lo i sia van man lah khangkhang khangkhang in ah kiheh den mai. Ai zongah Topa in ah hihte pen amau gel, Topa in gelna nei in ah hihte ka ngaihsut kei ciangin ah nidang ciangin ah i teci ding mate Topa in ah haksatna thu hong theisak in ah, Topa i hoihna in ah i tuah thute hangin ah ka ngaihsut kei ciangin ah, Pasian hoihna, Pasian in ah a teci dingah kei hong koih ahihna nei zaw in ah tua tu a piang thute a mate lungdam a ko zo kik dingin ah a nuntakna hong heisak hi. cih phawk kik ing. In bang phawk ka hiam cih leh hih lam i a nopna khat hong gen leng, nung Covid third wave maw, tua sung ciangah Covid bel ngah lo in ah ka cina e, zan ni a Cincin cih mah bangah, tu kum a cinat pen lamdang tha sa lua hi mai. Cincin in nilang khawng maw, ni khat khawng bek a cih, ka khuk bang za dakdak a cih pen. Hua lamah zong kei zong ni thum khawng bek ka ci a sa pen kha khat sung bang ka tha zaw e. Tuni bang satui hawp, gen bang bawnggu tui khawng lei dingin a tua hawp lehang, tuni sun i tha khauh. A zing ciang zaw kik e, a dam kisa. Tha zawzaw hi mai, lamdang lua. A taktak e maw tua, tha zaw hi mai, tua dan nat ken zong thei ngei lo. In, tua teng thu in, tua ciangah, hih lamah i health system sawh e maw, ciamah i pen na thupi, a hoih mahmah lam a thakah ka phawk ah. Cina in ah, a diakdiak, ko omna pi dawta bang hileh, inn tul kim khawng kiphasak nuam in ah, 800 khawng sivat ni maw. Tua sungah siavuan kician om lo, doctor a muanhuai om lo ve, sikhan kician om lo. In ah, a yangkuhte bel om in ah, kei pai nuam lo e, i muang lo. Muang lo in ah, muang lo si, a vuanan, muang lo sia a simmawh gawp hi lo e hang ah, siavuante, doctor-te tawh hileh ei kilunggulh zaw e. Doctor-te tawh kiang pai ding ci leng lah, Kawlpi pek pai kul zel. In ah, cinat, ci lum in ah, tua teng tawh om in ah, khat in tua sungah bang phawk hiam cih leh, hih lamah i health system maw, ciamah i cidam loh ciangah, a hoihna pen a thakah kiphawksa neh ni i theih loh hang maw, va ciah leu cin tel mahmah ding e. In, tua sungah dam lo a tunga pen an nene zo, an nene zo in ka ci bel lumlum, cisa kithei lo. Ni thum khit khawng ciangah zatang laih in ah, ni khat thum vei nek ding khawng maw le ka ute nong pia. In ah, ei lam bel, i ute, Cincin in a dot dan mah so ve maw, ei zong i ute. Amau ta khawng na nei uh ei ciangah tampi na thei uh e. Cisa sung pai cih dan khawng. In, dong in ah tua ka ute nong pia, thum vei khawng ka nek leh, gim ci taka gim. A zingsang ciang ka tha za dikdek. An duh ngap nawn lo. A ci, zatang ne ding om hi lai tua zong. Zatang ne lai leng pen ka tha om, an ne zo lo ka hih ciangin zatang ne lai leng pen zawmcip ding ka hih ciang ci-in ah, an duh ngap nawn lo ka hih ciangah ka tute kiangah, ua pai, inn kia saya va pau inla keimoh va lei sin vua ci, keimoh leisak. In, tua bak mai maw, an la duh ngap lo i cia tham nading ci-in ah. Tua bak in ah, a tua khit ciang ka sung pai leuleu. Ayo, ci kei, ka ciang sei piat kei e maw. In, a keimoh pen tetan bei khawng um mawh pian e. Ka ci, tua sei piat lua hi mai, ka ciang i heh suak lua e maw. Van, amah la kisit lo ei ciang a Kawlgam lamah. Tua ciang a, tua dan teng tawh hoih to, Yangon tung leuleu. Yangon pan ka cina leuleu. Kong pai ding ciang a. Tua ciang a sikhan kilak in a siavuan ten na sikhang ci. In, a bang hang sikhang ding ci, guah thuak in a i mi in, tua teng tawh sikhang, sikhang na nei hiam ci in a, thei kei maw ka neih lam ci e. Na sikhang in ci. Tua leh bangmah ne lo bang, tua dan a, tua ni thum ni nih khawng om. Tua ciang a nek, zatang ne leng nek kisam ahih ciang a, sanpiuh ready made te lei e maw, lei in a. Tua ne, tua ka nek leh, ka om nop lo semsem e. Limtak ka check uh leh tua sungah chumoh tampi na om leuleu e. Damna ding a i nekte pen gusa vive a suak khonpi khat om e maw, Kawlgam ah hi leh. Poi bek mah sei piat, kisei piat lua hi mah kihe. In, hih lam i a hoihna maw, i hamphatna ci ding maw, i theih loh kal a kihampha mahmah in a, tua ka ciah, ka tuak thute hang in a, aw, hih ei lam i maw, US lam i a nopna pen Pasian in a thak a kei tel nading a suak ve maw, i ci khawng na kei leh zong ka cinat ma thei lo ci ding maw, thei lo, haksatna e, mate i dam kei leh i haksatna ci-in a Topa in a hihte hong theisak in a, a tawpna Topa in hihte teci, ei kiangah teci a pang ding a, kei zong na sak na hi thei ding e. Amen. In a, bangbang hi leh Topa hoihnate, tua ciangin a, a dang khat zong ah, hih lamah i buaipih tawm, tawm ci ding maw, i lam hi leh, ei inn papi hi lo napi hangin a, kibuai mahmah e. Kibuai mahmah in hampa ka kisak dah, hih sung kong tun kik ciangin a, Nu Bawi kiangah khatvei thu kikum inah, Nu Bawi, ei pen hampha kisa hang, hi takah i buaipih ding tawm ci e. Hang inah Monday to Friday le na sem in, tua khit ciangah Pasian phatna biakinn ah pai inah la sin la sa kikhawm, tua tawh i hun kipeipei e, hi dan a kipeipei. Inn lam hi leh kei pen inn papi hi lo napi inah buai, a buai ding tam e maw, tua vakvak, vak la ding piangpiang na hi cih dan, tua dan inah ei pen hampha ka kisakna hi takah nih le thum mi inn khat peuh hawh leng zong Pasian thu kikum, ko bang kikhop tuak leng Go Lian te na pai inah Pasian thu kikum ci takah kikum e. Vung Tuai bangin no zawl thu kikum ve ua ci zen. Ci dan hi liang maw, kha ci ciang Pasian thu kikum inah hampha kisa, hampha hang. Inn lam hi leh i buaipih ding tam ci dan tam vakvak ua thut vak ci ciang mawk vak vak lo inah buaipih ding tam e. Pasian thu zong a kingaih i bang ci dih a, i kingaihsunsun man loin hi takah Pasian thu i ngaihsut cianginah Pasian hoihna a thak a thak a kiphawk kik e. Nidang inah khatvei Go Lian te kiang mah ka gen ngei, ka vengte khat inah Mangsante pawlpi sawh ve maw, khualam ah hi leh Salome a zi hi inah, tua panah ken amau biakinn sung khua khut kawi tum inah ken ka vengpa kiangah bang ci hiam cih leh, U Thang aw, no na pawlpite uh hi dan a biakinn sung khawngah khut kawi na tum vava uh uang sa lua ing ci e. Tua dan kilawm sa lo. Aman bang ci hiam cih leh, Pasian phatna pen uang cih bang om lo hi ing ci e. Tua pen sang zo lo. Ahi hang tua ka sang pen tuma kum nih kum thum lai khong pana hi tak pana tua hong cih pen ken phawk pan e. Aw, Pasian phatna cih pen uang lua cih bang om lo. Hiah kilumlet leng i biak zongah Pasian phatna pen uang cih bang om lo e. Amen. I hih theih bangbang tawh Topa mai-ah i hihna pen uang cih om lo. Tua pen tuma kum nih kum thum lai khong ken tel pan e. Amau pen tua ma, tuma kum 20 lai khong amau a na thei khin na hi e. Kei bang nauh ciah lua maw. Pasian phatna pen uang cih bang om lo, i leng tai leng ni. Kal khat. Amen. Damna hong pia i biak Pasian min phatna khempeuh tang. Bangbang i zong i puan i suah i kilumlet zong kei bang kizo hi leng kibuai ko kilumlet gawp nuam e. Ahi hang a pen ka lungsim sungah kizawhna om nai lo e. Hiah Pa Pau Pute khong, San Note khong, mi tampi takte tua lena a lam ziazia a kilumlet khong ka mu ciang eng e. A ei sungah lawnna om nai lo ci ni maw. A hiang hampha sa amau, bang hiam cih leh Topa mai-ah amau pen maizum om lo, kisuan om lo, poisak om lo a, a hihnate uh pen kibang eng mahmah e. Tua hangin a hi takah i pawlpi a i om ciangin ah Pasian thu kilungngai, nih le thum tu khawm leng Pasian thu kilungngai in ah tua pen hampha kisa ing, in teci panna zong hi pah maw. In, tua lo den a, tua ka lungdam maw, teci a pai zo lo ding, ei zong kilamen, kilam, i nute cih la thakhat thu a deih takah nialte ta ding la haksa sa, tua teng hang ke awk, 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 awk in ah Topa in giasak ciangah, hia vung toih tawh Go Lian in hong hopin hong gen ciangin ah tua pai ni ci-in ah tua dan teng tawh hi-in ah Topa in ah kum tampi sung maw, kum kha 10 le kha 7 bang e, in ah, Kawlgam ah ka omna, nu inn tawh ka omnate ah hi ta leh, tua ciangin ah leiba tampi i hauh hang, i Topa hau, in ah, i Topa hau hi. Kam Mung ci-in ah na sepsep lo khong a. I Topa hau, i Topa hauhna lungngai ding in ah tua tawh hi leh zong Topa in ah damna hong pia leh lek a kisa thei zaw in ah le. In, hampha kisa ing maw, ei thu nong ngetsak hang uh zong hi, ei hi dan a i pawlpi zong cidam hang, tua ciangin ah zong nuam maw, nuam zong ki-it hang, lungdam, tua ciangin ah, kong hatthot nop khat, a kisai lopi in hatthot nop khat gen ding a, thawngpipa cih dan a, i senpi hun ciang, innkuan a om lote maw, i senpi hun ciang ciah ding ci lehang, kei zong tua dan mah hi-in ah, ka pa in hong ciah in ciah in ci ci e. Hih sung ka tun ciangin ah, pa, gam mi ka suah ciang ciah ning ci. In ah, kum 5 bang ngak teutau e. Ahi hang ah, ka ciah ciang ah, ka pa na om nawn lo e. In ah, inn lam ah ciah ding, ei senpi gen ta bang, ei senpi dikdiak hun ciang ciah ding ci lehang, ei hong mu nuam dingte maw, tua dan om, na om nawn lo thei, ei ciangah, hih hun lem ding ci dan, ei sen 100% ei lam pan a senpi ding khawng i ngakngak leh, i hun in mate bang lo, sun kal zan kal a inn lam ah te na bei thei ei ciangah, in ah, hong hatthot nop bel, a ciah dingte na hun lem dikdiak, han, tuni Covid bang zong bangtan om ding cih thei nawn lo e maw, tua ciangah, ei hun lem ding i ngak dikdiak leh, khuahun hoih ding khawng i ngak dikdiak leh bel, inn lam ah te na kim nawn kei leh, tua khat maw hong hanthawn nuam ing in ah, kei tua khak thu sak ve maw. In, tua hi, lungdam e. na mel uh hoih thei in ah, hong zakta pian bang a. Ka le lungdam ei, tuni in ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phatna le pahtawina tang ta hen. In lungdam mahmah ing ei, kei zong mate in i Topa hong kepna le hong tonpihna vive hi cih a thakin ah phawk ka hih manin ah ka lungdam in ah. In Samuel Masa lian 17, a neu 37na sungah, tua ciangin David in ah humpinelkai khecin le vom khecin panin ah kei a hong honkhia. Topa in hih Philistian pa khut sung panin zong kei hong honkhia ding hi, cih thuah lai hi, cih thu lungngai kawm dingin ah. A beisa hunah mate, nuntakna khempeuh Topa in ah hong tonpih khin. David in ah humpinelkai panin ah hong honkhia pa pen a mailamah, a masuan ah zong David Goliath tawh a kido ding ciangin zong Topa in zong hong honkhia ding hi ci lian hi. Halleluiah. Tua ahih manin 2021 hong nawk zawhpih i Pasian in ah 22 ah zong hong nawkpih lai ding. Halleluiah. Tua pen muhna hoih tawh i et ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin nuntakna Topa in ah hong tonpih khin ahih manin i mai-ah i tuah ding thu khempeuh zong hong zawhpih ding hi lai hi. Halleluiah. Tua Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni ei. Lungdam ei, tua ka bulphuh tua hong pulak nuam, hong hawmsawn nuam ing ei. I biak Pasian minphatna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah ei. Kei nung kum ding nai lo, tu kum a ding khat veina maw? Ina, lungdam mahmah ei. Topan damna hong pia ina, nung kum sung ka cina maw, kal khat sung. In tun Topan kum thak sungah damna hong pia in, 2021 sungah, kei a ding kei bang, ni no, ni tom no bangin ngaihsun ing. Bangmah lo teng tawh hun bei ahih cianga Topan, hih bangin mihingte ciaptehna hi lo diam maw? Lai Siangtho sungah January, February om lian lo ahih teh. Hi-in ah mihingte ciapteh kum khat sung Topan cidam takin hong nawksak in ah tuni-in ah, 2022 ni masa hun sungah hih bangin ah note tawh Topa phatkhawm, biakhawm thei ding le damna hong pia in bek lo in mah tawh nungkum sungah thupha lian mahmah lawmte ciam in ah Michael pa, Michael pa cihcih mah tawh tua a lamdang taka Topan mah tawh nong nuih san pan bua le. Ei zong nuih zapipi a kici sa. Topan, lamdang a mah tawh, mihingte i sep theih ahi lo. Mihingte i, tel nu cia nui hin Topa nu mah tawh. Tua lo a hun a cin ciang. Nau mai thak zong ka muh nading uh thungetna hong hel lai un la, tuni, 2022 sungah zong Topa hoihna thuk zaw ka muh semsem nading tua thungetna hong cial kawm le Topan damna hong piak lungdam hong ko nuam ngei, lungdam ei le. Kei zong hih dan te pawl khawng a ding ngam ngei vet lo hi na maw. Ahi hang ka lungsim ah suah citang suak in ah, 2021 sung haksatna, dipkuat patauhna sih theih nading pan hong kem in cidam takin 2021 hong gualzawhpih i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Hong pai ding 2022 sungah hih bang hun hoih hun phate ngah ngiat a, ama maipha zongin ama sung nuam a sa innkuante hi ngiat ding ka thungetna ngiat hi. Pasian in mai kum tu bang hun ciang ngahsak ngiat ding man ka lungdam lua. Topan minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Nungkum hiah hi tu bang hun kum zanitak ni dan hi dei ve maw, siapan hiah thungetna laidal ngatsak lai inah. Kei mihing lam pan tua lai in zong deihtakin bangci dia lamen ngam lo e. Ahi hang Pasian in ka thungetna, ka lunggulhna hong thei ngiat i biak Pasian ahih man. Mite a dinga a hoihpi ahi gawppi ahi lo hang ko innkuan a ding Pasian in kilawm kituak a sak hoih a sak mahmah, ko a dia kituak hoih a sak mahmah, inn hoih mahmah khat hong ngahsak Topa. Hoihsa lua ing i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen, ka lungdam. Halleluiah. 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 Lungdam ngiat ing, nuamsa ing, i pawlpi sung pen suakta ngiat in a beisa kum sung, kei zong beisa kum lam ci mai ni, kum nih set taih bang kum thak hong kidawn kha lo mete, zato munte a khitui luang a mete, kum thakte i ngaihsut ciang na kisa mahmah mete. Hih bangin ah Topa in ah damtaka amah i hoihna tawh tuamin mete, kum thakte hong dawnsak cih ka ngaihsut ciang gen lo peuhmah in om thei lo mete. Gen dah mai ne ka ci, gen zong kicing mahmah ka ci hi. Topa hoih ngiat hi. Kei tungah zong hoih hi, pawlpi sungah zong hoih ngiat hi Topa pen. Eite biakna sungah zong Topa hong kihel den mete. In zana siapa gen mah banga Pasian pen eite i phatna, eite i lamna a deih Pasian hi masa lo a, eite phat hanga a lungdam Pasian hi. Pasian lungdamna pen eite lungdamna hi mawk ahih ciang, tua lungdamna in thang hasakin i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Topa hoih ngiat hi. Topa tung lungdam ka kohna hi. Amen. Lamen pian maw. Halleluiah. Vekpi in dingto zeizai dih ni guai. Tamtak hang ei. Venvan khia ei. Ka kha mit tawh ka mu ciang a 10,000 bang a mu veng e le. Amen. Halleluiah. Topa hoihna pulak ni. Topa hoih hi kei tungah ci-in ah ama hoihna pulak ziahziah ni maw. A hoihna i muhna kei le zong 22 ah mu ta ding hi hang ei. Amen. Topa pen zekai lo hi manin ah Topa hoih hi ci-in ah kei tungah ci-in ah Topa hoihna thum vei upna tawh la giat ding hi hang. Amen. Innkuan sungah zong hoih hi. Amen. A hoih lo laitak ah Topa hoih hi ci peuh le cin amah lungdam lel. Amen. Tua hi ciang ni khat ni ciang kilamdang lel ding hi. I pawlpi sungah zong i kilem i kisak kei le Topa hoih hi ci ci peuh le sawtna ciang kilem ding hi lai. Amen. Amen. I department ah zong hi lai ei. Amen. I nasepna ah, i sangkahna ah, i naukepna ah. Amen. Online ah hong kikhawmte zong thupha pai ding hi hang, damna i biak Pasian na pia ding hi. Amen. Gualzawhna na pia ding hi. Tua ahih man Topa hoih hi kei tungah ci-in ah kiko ziahziah ni. Aw nei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng kipsak ziahziah. Amen. Topa hoih hi ka innkuan sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi innkuan sungah. Ka innkuan sungah. Topa hoih hi nasemte i nasepna ah, i nomte i omna, naukemte naukemna ah, sangkahte sangkahna ah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ZCC Kulamba pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Kulamba pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulamba pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC. Amen. Online ah te thupha pia ni ei. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Topa hoih hi online pan kikhawmte tungah. Amen. Tuni-in ah khatvei Upna tawh lang ngiat leng ut lai ngei. Lai Siangtho sungah a om mah bangin ah Jesu liammate in ah eite damna hi. Tunin i bukkhuh natnate Jesu liamma hangin dam ta hen cin awng ciahciah ding hiam? Jesu liamma hangin bukkhuh natnate dam ta hi. Amen. Amen. I cisa natnate dam ta hen. Amen. I lutang natna, i sikhum, i zunkhum, i kawng natna, i keng natna, a tuamtuam hong natsakna khempeuh Jesu liamma hangin dam ta hen. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah 2022 ah kei a kipan a neu pen pan a lian pen dong Topa hoihna a lunggulh vive i hih manin ah Topa hong lunggulh ung. A thuk zaw a zai zaw in ah cin ah i ki-apna la suaksak ni hi la. Khut siangthote lamto in Topa mai-ah kidawh ni tunin. Praise the Lord. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, a sang zaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa, lian zaw, thuk zaw, a sang zaw in. zaw in Topa nangman nangma hopihna za nuam ing. A tungsuan Topa kalsuanpih in ci-in ah Topa mai-ah kikup in ah Topa mai-ah, oh, kiniamkhiat takin Topa khephung suan ding. Singlamte khephung a suan ding ah, tunin Jesu khephung ah i lungkhamna khempeuh hong tui, i tuisuahna mun Jesu khephung, i lametna i neihna mun ahih manin tunin Topa mai-ah kisun ding hi hang. Halleluiah. Topa kiniamkhiat in Topa na mai tuang zong hi Topa. Ko hih theihnate hong kei Topa, nangmah nong sepsak pan tan, nangmah nong phalna tantan bek a sem theihna tate ka hi uh hi. Oh, praise the Lord, Topa. Nangmah kiang pan pai Topa, nangmah nisim in nangmah awte mangsak hong. 2022 ah Topa nangmah gualzawhna musak in. 2022 ah Topa a lamdang ZCC Kulamon pawlpi ah na vangliatna nangmah kiang panin pai hi Topa Pasian. Oh, leitung hauhnate zong nangmah thuphate a thuam a thuam in Topa nangmah sang ngiat in. Hey! Praise the Lord, praise the Lord. Oh, lungdam luang vei Topa, lungdam luang vei Topa. Oh, mun khempeuh ah ka om uh ciang Topa nang hong kitangsam uh hi. Oh, mun sang pen ka tun laitak uh zong Topa nang kitangsam uh hi. Ka haksat pen laitak uh zong kitangsam uh hi. Ka nopsak laitak uh zong kitangsam uh hi. Ka dah ka kah laitak uh zong kitangsam uh hi Topa. Hey! Nang kitangsam. Lian zaw, thuk zaw, a sang zaw hi. Kong lukhul hi Topa, a tawntung nong lawpna, nong hopihna. Mun nuam pen ah i lungsim tawng panin Topa. Mun sang pen ah na tu-in na hih zong Topa in ei kei leh i nuntakna mawkna hi. Oh, mun niam pen ah om i om ciang Topa nei peuh leh mun khempeuh i a ding nuam hi. Ka kisap pen, ka kisap pen, Topa nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel hi Topa. Na khutmate mu nuam ngei Topa. Na khutma hi Topa damnate mu nuam ngei. Na khutma hi suahtaknate mu nuam ngei Topa. Ka kisap pen, ka kisap pen, Topa nangmah hi ciang ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel, na khutmate ka sangnop pen nungsim na awkhumte. Amen. Halleluiah. Tua Kha Siangtho khut bengin muak in awng siasia ni. Amen. Halleluiah. Eite tawh om den Topa pen nisimin hoih den hi. Amen. A nisimin a zekai ngei lo. Amen. A zekai ngei lo Topa pen phat khawm ding hi hang. Amen. Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumaanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tui ual. Huihpi tui ual. lungsim teng, ka lungsim teng sukhia in nang kong pia hi. Ka lungsim teng sukhia in kong pha. Ama min siangtho phat ning. Khut beng khawm ni. Hey, hey. Ama hehpihna phat ning. A tawntungin ama min siangtho, ama min siangtho phat ning. A tawntungin, hey, hey. Ama hehpihna phat ning. A tawntungin ama min siangtho, ama min siangtho phat ning. A tawntungin ama hehpihna phat ning. A tawntung. Halleluiah. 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 Praise the Lord. I mawhna teng maisak in, i natna teng damsak. I Pasian in a om mawkmawk ding deih lo hi. Amen. A kalsuan ding deih hi. Amen. 2022 ah i nopna pan kalsuan ta ni. Upate zong kalsuan ta ni. Khangno makaite, i siate, worship makaite, musician-te, tai tampi a i biak Pasian paipih in hang hi na. Mimal kihamna i sak ni. Tai tampi in paipih in ci ni. I lungsim, i mimal kihamna i sak ni. Oh. Ka maingalna ka maisuan ding, khusung bangmah nei keng. Leitung pilna le siamnate kicinna nei keng. Mite bangin hauna le na, hoihna le inthakna, suan le muan ding ka nei lo hang, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka oi zaila, ka oi zaila, ka lel thute Topa sathau ni lo. Khuaizu bangin khumsak inla, amen. An bangin sak aw, mite in hong upzawh nading, naupang hong sangzawhna, nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei melin hong puksak aw. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh le lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen, lungmawl penpen, naupang khat lel, Topa kei nong telse. Hauna minthannate sangin manpha zawsa ing. Zehna pan ka puk lohna, Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zingvaite, na zia le tong bangin hong zek aw. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zangin, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh kong pia hi Topa. Lawhcinna, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh le lungmuanna le ka muanna. Ka oi zaila ka lel thute, ka oi zaila ka lel thute, Topa sathau nilawh. Khuaizu bangin khumsak in aw Topa. Ka awte uh khumsak in Topa. Mite zak theih ding kamte pausak in. Ka muk uh, ka kam uh, ka pau ciang Kha Siangtho hong om kei uh. Mite i deih loh a kampau lote hi. Mite phattuamna pau ding Topa ka kamte uh zatsak in. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla. Hallelujah. Praise the Lord. Lungmawl penpen naupang khat lel, lungmawl penpen naupang khat lel, Topa kei nong teel se. Hauhna minthang nate sangin manpha zawsa ing. Ze-etna pan, ze-etna pan ka puk lohna, Topa kei hong kem in. Ka masuan le, ka masuan le ka zingvaite, na zia le nong bangin hong zek aw. Amen. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho, kei hong zang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh le lungmuanna, khamuanna ken nei. Topa mai-ah tai tampi pai thei nangin tuni kiamna nei ni. Topa hong piaksa hih vangliatnate la ding hi hang. Cidamsaknate la ding hi hang. Na lamdang bawl theihnate la ding hi hang. Tuate omsa hi. Jesu min tawh la ding hi hang. Amen. Amah a up mite tungah na lamdangte, a vangliatnate a limin kilak ding hi ci. Amen. Tuni-in ah i muanna zahzah Topa in a vangliatnate, ama ompihnate mu ding i hih manin tuni kiko in. Kei hi thei kei ning ci ken. Oh, a neu penpente tungah zong a hisak thei Topa hi. Tua ahih manin tuni Topa mai kiko khawm ni, sanggam u le naute. I kicin lohna thei kei, Topa kicinna hi zaw hi Topa. Hey. Hey. Hey, Kha Siangtho. Hey, nang ka muak uh hi. Hey, na nasepnate ka muak uh hi. Hey, Kha Siangtho, nang ka muak uh hi. Hey, nangmah nong koihsaksa. Hey, na sep theihnate ka lau hi. Ko a ding a kitangsak. Hey, Topa nate ka lau hi. Oh, cidamsaknate ka lau hi. Oh, thungetnate ka lau hi. Oh, thuphate ka lau hi. Oh, a tonkhawm koihsak thupha. Topa, nangmah na ka sepna uah kizang thei ding Topa nangmah ompihna. Nangmah na ka sepna uah, oh, mite guk theihna in ah ka mukpau kampau, ka gamtat zia uh Topa nangmah na. Oh, Kha Siangtho aw, hui. Ka muk uh a cingcing sak in Kha Siangtho aw. Ka lungsim uh hong cing in Topa. Hei, ka ngaihsutna uh Topa hong bawl pai. Topa sathau hi lo. Khuaizu bangin. Neu penpen ding ci kei ung maw, nang i panin ah Pasian in zat nop leh a neu penpente zong, oh, sathau nilhna ngah peuh leng mi tampi a dingin ah hong kizang ding hi. Ken i thei keng ci ken. Tuni na kidawt leh i Pasian in septheihna nang sung pia ding hi. Ka oi zai la, ka oi zai la. I lasaknate i Topa in ompih peuh leng maw, mi tampi tak kikhel nading zang thei hi. Na pasal a ding zang thei hi. Na zi a ding zang thei hi tuni. Amen. Lungmawl penpen naupang khat le, lungmawl penpen naupang khat le, Topa kei nong tel se. Hauhna minthang na piaksak in, manpha zawsa hi. Ze-etna pan ka puk lohna, Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka sikvaite na sia le nong bangin hong zek lo. I lungsim tawng panin tuni-in ah i kammal paute sathau nilh nangin lungsim tawng pan lakia ni. Ka oi zai la, ka ngel thute, Topa sathau nilh lo. Nidangin i pau bangbang nate, mi bil a thalkiate tuni-in ah i Pasian in sathau nilhsak ding hi. Hong khum ngaungau ta ding hi. Amen. Nong ompihna, nong tonpihna, khat veivei mel in hong musak aw. Lawhcinna nong kulung ahi Topa. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang ahi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Siangtho aw, kei hong sang in, nai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna. Vanglian lei a pawl, ni le khate om a pawl ka Pasian, Jesu nangmah kong liansak uh hi. Amen. Nangmah kong pahtawi uh hi. A biaktak Pasian nangmah kong neih khak man hampha ka kisa uh. Amen, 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 amen. Tuni nangmah mainuai ah hong kilui hong kidawh na tate, 2022 sungah a lamdang ka muh ngei loh thuphate na hong sangsak ta in. Aw, tuni-in kong pulak uh, kong kiko uh thu khempeuh Topa nangmah in ah, aw, a sawt loin hong musak ding na hih manin ah, lungdam in na tungah lungdamna kong ko uh hi. Halleluiah, Topa na min thang in, Topa biak ta hen. Kumpite kumpi tawngte Topa nangmah hong pahtawina ta, khut le bang le puk le kam khempeuh Jesu nangmah min tawh khat le khat thupha ka kipia uh hi. Amen. Lungdam ung Topa, hih ciang nong makaihnate hang ka nuam uh hi. Amen. Tuni-in ah nangma sathau nilh ka siapa uh tungtawn pan hong luangkhia ding na thute Jesu na min tawh ka muak uh hi. Amen. Kote a ding kul le kitangsam na sakte hong luangkhiasak ta in. Amen. A za ngaite na bil langkhat ah zat, a langkhat ah pusuak hi lo in ah, a nuntakpih ding na tate mimal thupha hong pia ta in. Aw, nangmah nasemte tapa nangmah in Kha Siangtho in hong zatsak inla, thupha hong piaksak ciat in ci-in Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Hih ciang nong kepna le nong tonpihnate lungdam in, nong zawhpihsate hangin lungdam ko in, Jesu min tawh lungdam ko in na khut sungah kong ki-ap kik uh, vanglian kong biakpa Pasian aw. Amen. Amen. Tu kik ni le. Halleluiah. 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 2022 kum thak ni khat ni cidam maitai tak hong muaksak Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni kum thak muak a, ama maipha zong eite khempeuh zong Topa in thak thupha hong pia hen. Tuni in ah tu kum thak a dingin i thulu piakkhiat kum cih tawh kisai introduction tawm pan nuam hang in ah, ahi zongin ah tua ma in ah Lai Siangtho tang nih bulphuh nuam ka hih manin ah i thulu thu bulphuh lam tam gen nai kei zo ni in ah. A masa in ah i bulphuh ding in ah Korin nihna a lian 5 neu 17 i vekpi in simkhawm nuam hi hang. Korin nihna a lian 5 neu 17. Hong ngak ni ngei, na na en vo, phone tawh ahi zongin a lem bangbang. Korin nihna a lian 5 neu 17. I muh tek leh i vekpi in sim dia. Tua hi ciangin Khazih sungah, oh, i version kibang kei. Phamawh kei, sim ni, khat, nih, thum. Khat. Hong bang khem pak ning maw. Sorry, wa bang khem. 77 a koih kha ing in ah. Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah. Tua ahih manin mi khatpeuh Khrih tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Amen. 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 Na ngei a te, na no se dena. Mi thak ka hi mawk ve leh na ci dih vo. Na kino se vo, na kino se vo. Mi thak ka hi mawk ve na kici dih vo. Amen. Kum thak bek lo, mi thak hi ta hi hang ei. I zakzak sai, i theihtheih sai. Tuni-in ah hih tawh kisai masa in ah mi thak cih lungngai khawm ding hi hang. Amen. A neu 14 le 16na en leng Paul in ah Khazih sungah si, thu-um mite pen Khazih sungah, Khazih tawh sikhawm in ah, Khazih tawh sikhawm in ah, Khazih tawh thokhawm, hingkhawm, amah tawh nungtakhawm i nuntak tak ciangin ah a mi thak hihna a nei ta ihi hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin tua si pen worldly, leitung hihna, ci le sa hihnate pen si, si ci ciang koi om hiam cih leh singlamteh tungah kikilhcip cihna hi. A mi thak hihna i cih pen, they are now a spiritual. Tua pen kha nuntakna, Kha Siangtho sungah suahthakna na na hi ta hi. Tua ahih man hih sungah mi thak suak a cih pen, he is a new creation. A thak a suak cihna hi. A lui kipua in ah, kizemzem in ah, tua hong hoih in ah a thak bang ci lo ahi. A thak a hong bawl, a thak a bawlna thuak. Amen. Tua pen nidang in ah kitelkhel den mahmah hi. Manglai tawh, Kawllai tawh, Zolai tawh na na sim khawm la cun kitel mahmah hi. Tua man 2021 kum tawntung a Pasian ih ka kampau ngaidah kei hen a, ning dekdek liang a, mataw, gahkhiat kum ci a, a san le a kang bang lak kei ahi pen. Tua a kang pen bang hiam cih leh, a lui pen hong kipuahpha hi lo. A thak a hong kipia ngiat ahih man tua a thak a pen mawhna khat zong kihel lo ahi ve. A thak pen Kha Siangtho tawh hong kipia a thak ngiat hi. Piancil a lian 1 a neu 1 a kipat cilin Pasian in vantung le leitung bang ci a, a piangsak hi. Piangsak cih pen a omsa pana a kibehlap, a kizun, a kipuahpha hi lo in a, bangmah lo pana piangsak cihna hi. Tua ahih man hih mun santaka Topa kammal i gen nopna bulpi in ah, Jesu Honpa le Gumpa i san tak ciangin ah, ei a thak a hong kibawl ngiat in ah, a kang liuleu, a kang liuleu a nei ta hi ve. I sungah a kang liuleu na nei ta hi cianga, tua pen ei mihing lam pan peuhmah i hih theih ding zong om lo, hih zong kul lo. Pasian i a thak a hong bawl ngiat. Kicing. Bangmah, bangmah a kisam lo. Tua ahih manin ah Pasian thu gen siamte hong gen tak ciangin, kha gam sunga nuntakna, kha gam sunga kibualna a cihcih pen tua a thak nuntakna sunga lungsim khempeuh, zantak a gen mah bang, i lungsim khempeuh, attention, i mitsuan lian a, kim a pam a thu dang na dangte khempeuh koih phat a, Pasian i mitsuan a, Pasian i lungngaih teuteu tak ciangin ah, singlamteh tunga a si ahi Jesu tawh a si khawm ahi i ngeina luite khempeuh kimangngilh in ah, tua a thak a hong bawl phat, sorry, a thak a hong bawl phat cih ciang puahpha cihna hi maw? A thak a hong piang ngiat, a hong bawl ngiat sungah i lut tak ciangin, leitung thu le la tuamtuamte pen kingaihsun kha vet lo, nuamsa in ah, nuamsa hi ciang, tua pen kha gam kici. Jesu in ah vantung panin ah hong paisuk ciangin ah, aman tua vantung gam i nopna Pasian gam hong tonsukpih in ah, tua Jesu a neite khempeuhte in ah Pasian gam a cih, the kingdom of God, Pasian gam i nopsakna pen ciam kha, tua sungah kibual thei, tua sungah nuamsa, tua sungah om pen leitung thu le la tampi tak tawh i lunghimawh, i buai mahmahnate khempeuh, tuate hangin hong nawngkaisak den thute khempeuh mangngilh a, Pasian gam sunga i om pen kha gam sunga kibualna i cih pen tua hi ci-in ah a masa-in gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih Pasian in a thak a a hong bawl, a thak a new creation cih lian pen puahphat ding zong kisam lo. Ei puahphat zong kul lo. Kicin cih tak a kicing, vantung pan a, vantung gam i nopsakna Pasian mahmah, nang le kei, amah a um mite khempeuhte a dingin ah hih leitungah i nuntak sung mahmah zong tua sungah lutin, tua sungah kibualin, tua sungah nuamsa in, tua sungah amah tawh holim khawmin, tua sungah amah tawh kikhawl khawmin, tua sungah amah tawh zingvai nitakvai a hawmkhawm den ding inah Topan a hong thakbawlna thu Korin laikhak nihna a lian 5 a neu 17 sungah hong genna thu tuni inah tomcing inah a gen masa hi ding hi. Topan a telsiam ding leh tua kha gam sunga a kibual nget ding Topan thupha hong pia hen. Tua Topa khutbetna tawh pahtawi zia ni ute naute. Tua leh a nihna, a nihna bang thu om hiam cih leh Rom a lian 12 a neu 2na hong zui leuleu a, simkhawm leuleu ni. Rom 12 a neu 2na. Tua bel i version kibang vak ei. Rom 12 a neu 2na. Sim ni, leitung mite, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin, bangte kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Deih inah ei lam pan hih theih ding bangmah om lo. Hih zong kisam lo, zong kul lo. Hih sung leuleu ah na lungsim uh kikhelin ci. Leitung mite gamtat bangin gamta kei un. Maw, leitung mite gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kipuahphasak un ci leuleu hi. Khel ding om inah Pasian puahphat ding kisam in. Bek tham lo inah i leitung mite in gamtat bang gamta kei un ci leuleu hi. Denen lawm Kap Tawng inah amah teci panna kicing takin gen inah tha ngah mahmah ing. Te naute, gahkhiat kum sungah i gengen ahi a san sunga i nuntakna khempeuh, tua i lungsim neihna khempeuh, tua bang i gamtatna khempeuh pen leitung mite gamtatna bang ahi hi. Lamkhat panin leitung mite gamtatna i cih pen thu um lo mite, ahih kei leh piangthak nai lo mite gamtatna hi. Tuate gamtat bangin gamta kei unla ci. Tua ahih manin ah a thakin ah new creation, a thakin ah hong kibawl khit tak ciangin ah a san pen bei nai lo ahih manin a san a dingah a gengen ahi hi. A san i hong piak theih lungsim ngaihsutna gamtatnate pen gamta kei unla, kigamta ta cihna hi. Jesu i neih khit ciang zong kigamta ta lai cihna hi. Tua ahih man gamta kei un hong ci hi pah hi. Jesu a nei nai lo, thu um nai lo, piangthak nai lote gamtat bangin gamta ta kei un cihna hi. A ban zomah bang ci, na lungsim uh kikhel in ci. Pasian in na lungsim uh kikhel in hong ci, Pasian in sawlna hi ve. Tua ahih manin i lungsim pen ei khel ding hi. Lai Siangtho sungah, nute pate aw, na tate uh taci, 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 taci un cihna. Pasian nu le pate i mawhpuak i sep ding, i zuih ding hong gen in ah, pelmawh i sep ding, pelmawh i zuih ding hi. Pasian kiangah ka tanu ka tapa hong pattahsak in, hong thuhilhsak in i cih leh pen a hong sawlpa en a leh sawlto leuleu hi ve. Tua dan mah na lungsim kikhel in ci ahih manin ah, Pasian aw, ka lungsim khel in ci ding hi lo. Nang khel ding, ken khel ding. Tua khit ciangah Pasian kipuahphasak un ci. I khel khit ciangah hong puahpha ding pan, puahpha ding pan hi ve. Lai Siangtho pen tua cihna, tua pen tua cihna hi cici kulkul lo, ahi bangbang a san ding hi. Na lungsim uh kikhelin ci ciang khel ding hi pah. Tua khit ciang hong puahpha ding pan hong puahpha ding. Tua ahih leh hoihnate bang hi a, a hoihnate cih pen Kha Siangtho gah nam kuate hi pah lel hi. Bangte in amah lungkimsakin, bangte kicing hiam ci-in thei-in, Pasian deihna na phawk ding uh hi ci. Amen. Te naute. 2021 zo ta hang a, tuni-in Pasian in ah nang le kei i lungsim a khel ding hong deih hi. Kum thak ni khat ni-in ah Topa'n khatvei hong hopih lai hi a kammal tawh. I lungsim i khel ding hong deih hi. Hong puahpha ding pan kum thak a gal hong pansak ta in ah, hong puahpha ding pan ready kinken hi. I lungsim i khel nai kei leh hong puahpha ding pan puahpha thei lo hi. Tua ahih manin ah nungkum sawn a kisittel kum i cih dan manin ah khatvei kisittel ding hi hang. Kha Siangtho gah nam kuate in ah itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhnate ahi hi. Gah kua. Tomcing lungngai khawm ding. Itna, itna neite pen lungduai lel hi. Itna neite pen a kam zong kidawm zo a, itna in thuakzawhna piangsakin, itna in a mi gen siasia lo hi. Itna in ah mawhna maisak hi. Mawhna maisak mi khat in gen siasia lo hi. Nupate bang pen bang tawh kibang hiam cih leh, Lai Siangtho in amaute nih hi nawn lo, khat hi ta ci ahih manin ah, tu laitak ka vei le ka tak hi bang hong kipek leng, oh, i siapa bel bang zai maw khai ta hong ci ziau lel ding nei ve. Tua dan mah in nupa kikal itna nei taktak hi leng maw, kitottot cih khawng hun pammaih lua. Mite nupa kithutuakin na sem ziahziah in ah, kha khat in ah dollar 7000, 8000, 9000, 10000 lo ziahziah, ei nupa kitawng. Buai kei. Kua sum, i nia sum. A zo zaw ci om lo. A zo khawng i kisak khak le maw, a nia lel lel. Tua ahih manin tua itna nei taktak le hang, khat hong heh le khat pen khiam ziau leng kitot ci om lo. Ka neu lai-a ka mangngilh theih loh U Hangpu a kitotpih ding om lo cia. Khat takin hehsak ve ua cia la dip tum vavai cia kei ve. A hehsak ding om lo cia den cia ma ciah ziau lo. Tua dan mah hi. Na ngaihsunsun un. Ciamnuihna tawh kibat hang. Kha Siangtho gah masa itna i cih pen tua hi. Columbus papite pen zi it mahmahte hi hang. Khui bang kihawm le kei bang khui nih bang ngah ding kai ve. Amen. Pawlkhatte bang kei sang khui tam ngah zaw ding um lai. Tua ahih manin ah ken ka zi itna ka nei taktak hiam? Ka sanggamte ka it taktak hiam? Pawlpi mite ka it zo taktak hiam? Ka naseppihte ka it zo taktak hiam? Ka thuippihte ka it zo taktak hiam? Kisittel ni, i lungsim khel ni. Kha Siangtho in hong puahpha nuam lua hi, hong puahpha nuam lua. Kum thak ah na lungsim khel lecin 100% bel bang hun ciang hi a, amah hong kilat ni ciang kicing pan ding hi hang. Ahi zongin ah khel limlim le hang, zing ciang tu zan mahmah, tu mahmah khel leng Khatna i nupa kal hong nuam ding a, nihna innkuan sung nuam ding a, thumna i pawlpi sung zong hong lawh to ding, nuam toto ding hi. Tua pen Mangte pau le feedback i et kul ahi, i et kul. Feedback en ding. Tenate nupa kal nuam kei le leitung a nuam lo hi ziau le lei. Tom mahmah. Kicing mahmah. Tua hi ziau lel. Tua hi ziau lel. Tua ahih manin ah Kha Siangtho gah masa pen le a thupi penpen itna, itna. Tuni-in ah mi ka gen siasia kha hiam? Ahih kei leh tua bang, tua bang ka ci kha hiam? Itna nei leng maw, itna nei leng. Aw, tua ka gen nop nu, ka gen nop pa tawh a kibangin Pasian in kei a hong bawl hi a. Amah tawh kibangin ah singlamteh tungah Pasian si in ah, ama lim le mel sun in ah kei tawh kibang a hong bawl hi ci leng, mizawng pen, mihai pen a i ngaihsutte nangawn, i simmawh nuam de, nop de pawlkhatte bang, ei Zomite bang pen a kilawm het lo, benete i cihte khawng mah tawh, nahngete ci, nahngete ci, amau zong ei zong thu hong sim vet lo vai ve. Ei bel benete nahngete ci dep in ah. Itna nei taktak leng maw, ngoi, Spanish te ci leng bang phamawh hia, Mexican te ci leng bang phamawh hia, Nepal te ci leng bang phamawh hia. Nunga Sia Kham Noi cih dan tawh, tua khebai pa peuh ci, mitom pa, ngawngsau pa peuh ci. A taktak, a min i theih kei leh zong, gentehna i nasepna bang, ka gei-a sempa ci sai mana. Khat peuhpeuh ahi zong, a min zong theih sawm lel le hoih lel peuh. Mikangte cih leh ei zong i min a hong kilawh pen nuam kisa ngaungau hi. Tua ahih manin ka gen nop thu in ah, itna i nei taktak hiam, ute naute? Tua ahih manin ah, nidang in ah Mikangte bang bel, kei bang bel, "That's not my business," ci-in ah, mi a gensia lo, a huihpan het lo ka sak leh, Mikangte mi gensia vang lak leh ei sang suk zaw lai. Gen tangtang. An buk a semte bang maw, kuang bang sawp man lo a, gen tangtang, gen tangtang. Tangkam mung telinte, Odabai College ah maw. Ka cihnopna, tuni in ah itna a nei taktak hi leng, itna bangzah ciang khat a nei hi leng, tuate hong kiam ding a, damdam in ah hong hoih toto ding a, Pasian in ah i lungsim i khelna zahzah hong puahpha toto ding hi ci-a gen nuam ka hi hi. A nihna, lungdamna. Te naute, piangthak in ah lungdam thei mahmah lo. Lungdam thei mahmah, lungkim lohna bek gengen. Khua vot le la vot lua ci, sa le la sa lua ci. Tua bang lo khat ci le tua ci den kei, thum thum, thum thum thum, tau tau den kei. Lungdam thei lo hi mawk e. Lungdam thei lo. Tua ahih manin i lungsim khel leng ah Pasian in ah hong puahpha ding, i lungdam nading Pasian i hehpihna bekbek a letzawk lam, i thuphate pen Pasian hong simsimsak dei ve. Tua ahih manin ah i ka thumthum, ka tautaute pen bel a taktak a lungdam thei het lo mi hi mawk ing ei ci-in ah feedback la-in ah kiphawk kik in i lungsim khel leng Pasian hong lungdamsak ding hi. Lungdam kohna teci panna i cih khawng zong a taktak a lungdam thei zaw deuhte mah zong a dingding hi mai viau. Ken tua dan a mu hi ngei. A diakdiak ei Zomite bang pen lungdam a cil mahmahte pawl hi maw. Thank you, lungdam ei i cih ding. Inn ah i hih theih loh khat hong pai a hong bawlsak pen lungdam ei i cih ding. I sam hong metsak bek ahi zongin ah, i innsung innpuang bawlsakte ahi zong, i lai khat peuh hong simsakte ahi zong, i vai khat peuh hong vansakte lungdam ei i cih ding. I lungdamna zahzah zong piakkhiat khum ahi ciah i piakkhiat ding kisam hi. A telsiam nen Topa'n thupha hong pia hen. Sam bang kimetsak hen ah, bangmah kipia mel lo. Lungdam zong ci mel lo mah ta. Ei samzang ninpi khawng tang kihahhahsak in ah, mawtaw bawlna cih khawng a tuamtuam. Lungnopna. Te naute, lungnopna i cih pen Pasian sung bek om in ah, Kha Siangtho gah bek mah hi in ah, mihing lam pan bel i lung, kilunghimawh den kei mai ve. I food stamp khawng ahi zong, Medicaid khawng tan leh a kipuksi pah ding, i ci bang na pah kei ding, dan a zato khawng kitung pah kei ding, kingaihsun kha. Tua ahih man hih lungnopna cih khawng zong a lungnuam thei lo mi i hih leh maw, a lungnuam thei lo mi leh Kha Siangtho gah tawm lai cihna hi. Tua ahih manin lungsim khel ni, okay, lungnuam thei lo ka na hi mawk ve le. Pasian ka upna, ka muanna a na tawm mahmah lai hi mawk ve ci-in ah, i lungsim khel in ah Pasian kiangah, aw Topa, kei lungnuam ngei lo. Nang sangin ah ken leitung nate muang zaw kha, food stamp muang zaw kha, midang muang lo kha, Medicaid tungah ka upna kinga kha, mawtaw khawng, a inn khawng, i puansilh nihte khawng, i ban sunga sumte khawng tung i lungnopna khawng kinga kha kha. Tua dan a kingasak den kha i cianga, i ban sunga dollar 100 le a pam khawng a om leh, 2000, 3000 le 4000, 5000 bang tuktun khawng cei maitang suah zong kilamdang pah hi ve. Tua pen bang hang, tuate tung kinga kha. Tua ahih manin ah hih lungnopna i cih khawng kisittel ding, kisittel ding. I lungnopna pen koi a om hiam? Ka sung pan Kha Siangtho gah, a gah takpi mah hiam? Bang ciang ka hiam, tawmtawm a dawn pan maw, ahih kei leh, no suah pian ta, hih cia pha ta cih dan e, singgah tawh a genteh denna tua hang ahi hi. Lungduaina. Pianthak zawh kum bang thei om a khat i ta in ah, a heh masa pang den kei cih khawng om thei. Papi hi ta in ah, nupi hi ta in ah, thu khat om leh i tagualte sang heh masa den kei. Pau phakphak cih dante pawl pen Kha Siangtho gah gah lo cihna hi a tom in ah. Tua man tua bang mi hi khak leh khat na, aw, ka sung pan lungduaina gah gah lo ei ve maw? Ci-in ah feedback la-in kiphawk kikin i lungsim khel in ah, hih heh phangphangna pen bel a san hi. Thu um lo mite i gamtat zia ding hi. Thu um lo mite nuntak zia ding hi. Kei tawh kisai lo hi. Ci-in ah i lungsim khelin Pasian hong puahpha in. Hih lungduai lohna, lungtomna pen kei tawh kisai lo hi. Ci-in ah tuni-in i lungsim i khel leh, i khelna zahzah hong puahpha ding pan hong sem ding a, kum thak a kipan na lung hong duai toto ding, hong duai toto ding. Tu kum a na bangzah ciang na zawh leh mai kum ah, kum sawn ah mi lungduai mi suakto ding hi teh. Mi lungduai mi suakto ding teh. Mi gitna, hoihna, cihtakna, ken i cihna tam peuhmah hi teh, dikna le pumpi ki-ukzawhna. Pumpi ki-ukzawhna hong gen i cihna tam mahmah in ci-in ah. Te naute, hihte na na lung ngaingai un, na na lung ngaingai un. Na na lung ngaingai un. Na na lung ngaingai un. Kei a kipan lungngai ding hi. Pasian in hih Kha Siangtho gahte a gah ding a hong deih ahi ve. I pianthak khit ciang a gah toto ding, gah semsem ding, gah limci semsem ding, tua a gah a en mi a mu khempeuh in a limci sa ding, duh ding a nek uh ciang a limsa luai ciang a Pasian mu lawh ding. Den a laisak bang hi a, bang hi a, nau bang, bang hi pak a, bang hi a, nau bang ka tawi nuam ci khat a na. Bang lai pak ai te na. Bang e. Nau bang ka sanzawhna. Nau bang sanzawhna i a mai lian a mal pen bang a leh. Bang e? Mangngilh pak aw, dena ka ciapteh mah hi ven. Takam mangngilh na hia? Hi lo. A thu in hong gen kik ning inah. A lamal inah lon ngah lo ka hih ciang inah, ei hong etna tungtawn inah, ei hong etna, ei hong ki-etna tungtawn inah mite inah Pasian muhlawh ding. Pasian muhlawh ding. Ei hong ki-etna tungtawn inah lungdamna thu pen nau banga tawi ding. Tua a deih hi. Lungdamna thubu ngana i cih pen bang hiam cih leh, kei, ei pawlpi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho gah nam kuate gah ding ah tua tungtawn a pen mite in ah, thu um mite hi leh, thu um lo mite hi ta leh, tuate in ah Jesu tawh kimu ding, Jesu um ding. Ei pen Jesu lim le mel sun ngiat ding in ah, aw, mi piangthakte i cih pen itna nei mawk hi lo maw? Lungdam thei tak ei, lungnuam thei tak ei, lungduai mawk ei, migi hi lo maw, hoih ngiat, citak ngiat. Cihtakna cih khong zong pen ei Kawlgam ah haksa mahmah hi. Lai ki-etteh ziauziau. I sungah pen i ki-etteh leh citak lo hi ziau lel ei. Citak lo hi ziau. Tua dikna le pumpi ki-ukzahna cihte khempeuh zong, tuate khempeuh tungtawn in ah mite in ah, aw, hih nu, hih pa pen bel Jesu nei taktak ei ci-in ah hong kimuh ding. Tua pen thu um mite i masuan ahi ci gen nuam hi ing. A tawpna feedback tawh kisai ka gen nopna, kum thak ta in ah nungak tangvalte bang hanthawn nuam kai ve. Nungak tangvalte diakdiak. Inn lamah deihtak khauh khat bang va pai senpi lo. Khauh nihna bang pai senpi lo. Khauh thumna na pai lai le kilamdang lo ding ahi ve. Tua hi ciangin change your plan. Change your plan. Na plan na ngaihsut, na khel kul dih ta. Tun tuni kum thak hi. Kum thak nihna na plan na change thei ahih leh hong kilamdang ding hi. A telsiam den Topa'n thupha hong pia hen. US gamah Zomite khuapi Tulsa millionaire a sawm bang om dih ci hi. ZCC Columbus ah millionaire ding ready in om nai lo dan hi a. Maw. Tua ahih manin ah leitung nuntakna i cih pen tai kidemna hi lel hi. Tai kidemna hi hang. Leitung thu ah zong kidem ding, kha thu ah zong kidem ding. Sawltak Paul in a cih tua hi, tangtakin ah kunglam zuanin ka tai hi a cihna tua hi ve. Tua ahih manin ah tangtaka tai dingin Jesu mitsuan dingin ah Kha Siangtho gahte gah dingin ah Pasian minthangsak pen tua sangah a lianzaw evangelism om lo hi. Tua sangah Pasian nasepna a lianzaw om lo ahi ve. Tua ahih manin ah stock khawng a tuamtuam, crypto cih khawng a tuamtuam kimawl ding hi lel hi. I lungsim i kep zawh ding, kidawm ding hi lel hi, kimawl ding. I sup ngam zahzah a zian ding. Na met leh met ding, mihau suak ding pah hi. Tua hi ziau ahi ve. I plan i ngaihsutna i khel kul hi, tuna bang tai tawh hi leh US om buang. I mipite hun khat lai i et neu piantak khawng millionaire hong suak ding i pen a khate dawh nuam lai dep ding ve. Va mai et nuam dep ding. Beh zah mah le tawng puk a. ZCC Columbus te millionaire suak ding hi hang. Millionaire i suah nadingin ah change your plan. I ngaihsutna, i plan i laih kul ahi ve. Nidang a pen stock khawng ua crypto khawng hi leng a hel khuk a kithal paipah ding khawng kisa in ah. Hi lo maw leh? Tawm 1000, 2000, 100, 200 khawng a zian sai ngam lo, millionaire suak ding ci dep in. Tua bang kingah lo. Tua ahih manin a beisa kum khat sung, kum nih sunga i lawhcin lohnate pen tuna dan a i paisuak leh cikmah un a millionaire suak lo ding, cikmah un a hau ngei lo ding. Tua mah bangin ah, tena i gen mah bangin ah, nung deuh a hong pai i pawlpi kum 13 cin ni-a hanthotna hong pia Sia Nang Khen Khup, Sia Khup in, Doctor Khup in bang gen hiam cih leh, kum 60 ka phak ciang ka tanu uh pen high school graduate nai lo ding. Kei ham kisa ta ding. Ka tanu i lungdam mahmah ni-ah kei ka pai zo tam, ka pai zo kei tam cih kitel lo ci ta zen. Ka lungsim sukha mahmah hi. Tua ahih manin ah kum 30 a cin nak leh bel zi deihtak i zonsak kul ta hi ta. Ngaihsut huai mahmah. Tuni January ni 1, sia teng le upa teng deihtak thasan ding hi a. Gawp dawk le gawp mai lo ding huai. Bem cia tuna dan le i nungak tai zong state dang khawng taisan di lau ing ken siang a le. Bem cia amau kihel lo ven. Ciam nuih bangin ah, ai kei zong ka nuih zat a hiang ka taktak e. I plan i laih kul tuna dan a, khangnote na pawl sung le pawl sung kiteng le 200 cin, 200 pana 300, 300 pana 500 cin kilamdang tuan lo. Tua zai plan laih kul ahi ve. Tua ahih manin ah zing ciang, zing ciang kikhop khit ciang upa mi teng ah agenda khat hi lian ahi ve. Ngaihsun mahmah kul kha ding hi pen maw. Sia Khup in tuang cih ciangin ah, aw, hi mawk ta maw taw. Tua ahih manin ah, ya, i worship leader pa tangkap mung mah ci a lang. 30 val ta. Bang hun ciang zi neih ding kithei nai lo. Zi neih ciang Pasian ta pia pah ding maw, pia pah nai lo ding kithei lo. Pasian i piak ding a ta, a tanu, a tapa, high school graduate tak ciang ama samkang ta ding ci ahi zongin ah tuamtuam. In ah ngaihsun leng, a ngaihsun lo bel kuamah om kei ni in ah. Change the plan. I plan i laih kul kha ding. Te naute, tua ahih manin ah, dena i gen mah bangin ah, thukhupna lam lut ni in ah. I high school sang naupangte zong tha nong san ding uh deih ing. Bang hang hiam cih leh, tun a beisa ciah college university kah lo. Paulap tuamtuam tam, nu le pa tan zong i plan i laih kul ding hi. Tha i piak kul ding, i panpih kul ding. Tua ahih manin ah leitung pilna mah hong sin le uh, mailam ah, mailam ah, i mailam ding pen hong nopci pan ding a. Tua dan a i taisuak ahih leh pen i tun nading zah tung lo ding. Tua ahih manin ah, a beisa kum khat, kum nih, kum thum, kum li, kum nga sunga i pai dante pawl, tuni in ah kum thak ni in ah plan laih ding a. I khel, i lungsim i khel kei leh, i plan i laih kei leh, tua dan a i pai suak leh pen, tu, kum lui a mah bang lai ding. 2022 bei ma limlim a, college kah hon khat hong om hen a, zi nei hon khat hong om hen a. Millionaire ahi nai kei uh, millionaire lo hon khat hong om hen a. I nupa sung hong senpina hong cidam semsem hen a. I tate in ah nu le pa thu hong mangin nuamsa in ah, beh tham lo i nasepna khawng zong ngaihsut huai mahmah. Kum tampi tak ka sem zo takpi ding hiam? Ka sep zawh nawn loh cianga ka thaisa nading, ka benefit ding, 401k sum khol bangzah nei khin ta ka hiam cih khawng a zong inah. Tuni inah bangmah nang a dingah na bangci dia, tua dan a sum khol na nei nai kei, plan na laih kei a hih leh bangci mawk ding. Tuni na nasep pen sem zo mialmial lai na hih leh pen, tu zawh kum nih kum thum ciang sem zo nawn lo ding na ciang, nasep zawh lai laih ding, laih ding. Tua na laih ding pen bel, aw Topa aw, ka nasem laihsak in thu zong ngen mah ni. Nang na plan na laih phot kul hi, na lungsim na khel phot kul. Tua khit tak ciang Topan lampi honsak ding, Topan hong gualzawhpih ding hi. Tua ahih manin tuni inah kum thak ni khat ni inah nupi papi, nungak tangval, naute tate thu tam zong tam dektak inah, a hang tam lo khol lo ci ni maw, tawm i lungngaih khop ding inah thukhupna lut kik le hang inah, khatna, ei pen Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciang inah, i pianthak khit ciang, thu um lo mite, piangthak lote banga a nungtata ni, a gamtata ding Topa in hong deih lo inah, i hihna bangbangah a hun zui inah, kumte hong pai in, nite hong kikhel toto inah, nite hong kikhel toto inah, khat ka lungsim hong suak khat na san theih kha ko leh, tena Kha Siangtho gahte koi banga kitest ding cih khat ka lungsim hong suak. Bang tawh kibang hiam cih leh, nga pan inah sagih, sorry, sagih pan nga dok leng nih. Sagih pan nga dok leng nih hi inah, tua pen a phi man maw man lo i theih nanga nga le nih gawm leng sagih cih dan khat mah inah, kei itna ka nei takpi hiam? Kha Siangtho gah cih itna, lungdawina, lungnopna, lungdamna, dikna, hoihna, pumpi ki-ukzawhnate ka nei takpi hiam ci inah, ei le ei i kisittel dan ding. Khat veivei ei le ei zong kimu lo, kimu thei lo hiang. Mi dong lel dih hiang. Bangci kidong dih hiang. Nungai gen dan mah bang inah, Kha Siangtho gah bangzah gah cih pen hong tel pen i zi hi ve. Hong tel pen i pasal hi. Tua sanga hong tel zaw leitungah om nawn lo hi a ci hi kei bang. Tua ahih man kidong ding, kidong ding. Tua munah nang kisam ci lawm, na lungduai zo nai kei, lungdam thei nai kei, thumthum thapai ci. Nang tua lai-ah ei tawh kisai lo mi gen sia kha ci, ci ei zong inah, tua ci, tua ci pumpi ki-ukzawh nei nai, nei zaw nai kei ci. Thu ngen lai ni tua, hanciam to ni ei. Khat le khat nupa kikal i ki-op ding tua thupi mahmah hi. Tua tak ciang i lawmte ci ei zong inah, tua pen hong thupi mahmah kha ding hi. Tua inah mailamah Jesu lim le mel i sut semsem nading, i lungsim i khelna zahzah Topa in hong puahpha to ding a, Topa in hong puahpha to ding a, ei nuntakna tungtawn inah Pasian minthang semsem ding hi ci gen nuam ing. Te naute, te nai cih dan mah inah leitung nuntakna cih pen tai kidemna hi inah, ni khat, kha khat, kum khatte hong khak, hong bei to, hong bei toto inah, en i lungsim i khel a, Pasian hong puahphat phat leh, hong puahphat toto ahih leh, kha thu ah leitungah i khangto ding a, nite khate pai, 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 pai inah i lungsim khel tuan lo ahih leh, hong puahphat ding pan hong puahphat theih nading lampi om lo hi. Kibang lel, kibang toto lel ding. Kibang ciang hi leng phadawm inah, leitung khun sia semsem ahih manin i theih loh kal a sia semsem hi ve. Tua ahih manin ah laigelh siampa khat bang ci hiam cih leh, na khantoh kei leh a kiasuk na hi ci. Kha thu ah maw, leitung thu ah i khantoh kei leh a kiasuk hi ve, i theih loh kal a. Bang hang? Leitung siatna in hong zo. I vekpi in dingto ni in ah, ni tampi kheng zo ta hi ci-in ah, la sa khawm ni in ah, kum thak ni khat ni-in ah ki-apna nei nuam hi a, ute naute. Hih la hong makaihpih zo dingte hong kahto in ah maw, a theite hong kahto in ah hong sakpih dih vo. Ni tampi kheng zo ta hi. Project tha zong suak in cin ah. Ute naute, leitung nuntakna i cih pen tai kidemna tawh kibang hi. Kum thak ni khat ni-in ah, khatna na nupa kal a cidam nading pen no nupa tung kinga hi. Innkuan cidam nading pen no nupa tung kinga hi. Ute naute, tua mah lungsim khel ni, Pasian kipuahphasak ni. Nupa cih khawng pen bel a tonkhawm hialhial ding, a kikawi hialhial ding. Ute naute, khut kilen khawm hiauhiau ding te. Innkuan i cih zong tua dan mah hi. Vantung gam malep innkuan i suah ding Topa in hong deih hi. Ute naute, pawlpi cih zong i cidam leh i kikhop nuam bek hi-in ah, pawlpi cidam ding zong Topa deihna hi. Tua man tuni-in ah i hih zawh nai lote i lungsim khelin Topa kipuahphasak ding hi hang. Leitung thute le kha thute le Topa in ah hong khangtosak ding hi. I lungsim i khel ding, i lungsim i khel leh bek hong puahpha ding pa na sem thei ding hi. Hih la lungngai khawm in ah i lungsim Topa mai-ah kidawh ding hi hang. Hong sem ding pan hong sem ding hi. Hehpih in, ni tampi kheng zo ta hi. Gimna lungkhamna thuakna in ni tampi kheng zo ta hi. Khualzinna, zinna sungah lungdamna ni niu. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi, ni tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Ni tampi kheng zo hi. Thupha kantan theihna ding ni tampi kheng zo ta hi. Mawkna na a hun beisak kei. Ni tampi kheng zo ta hi. Kheng zo ta hi. Na mai zingsang khuavak bang hen. Na mai zingsang khuavak bang hen. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni na na sungah lungkhamna ka na om a, te phong in la. Ni tampi kheng zo ta hi. Ni tampi, ni tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Ni tampi, ni tampi kheng zo hi. Kheng zo hi. Thupha gamtat theihna ding ni tampi kheng zo ta hi. Itna tawh a kikip khempeuh ni tampi kheng zo ta hi. Eite in i nusia ta hi. tampi keng zo ta hi. Khaici pha kitu khempeuh a vanpa a lim nuai-ah hong kilawl i lungdamna mi tampi keng zo ta hi. Mi tampi, mi tampi keng zo hi, keng zo hi. Mi tampi, mi tampi keng zo hi, keng zo hi. Thupha gamtat theihna ding mi tampi keng zo ta hi. Te naute tawmvei mitsi-in ah i Topa lungngai khawm dih ni. Ni tampi kheng zo hi, kum tampi kheng zo hi. Leitung pen nuam semsem lo ding a, sia semsem ding. Topa kammal Lai Siangtho genkholhna hi. Tua sungah thupha gamtat theih nading ni tampi kheng zo ta. Thupha gamtat theih nading ni tampi kheng zo ta. Ute naute, 2022 January ni 1, kum thak ni 1 ni-in ah, tuni-in i lawhcin lohna, i nopsak lohna, i nupa kal innkuan sung ahi zong, tuni i nasepna ahi zong, i sangkahna ahi zongin ah, i haksatna tawmtawmte, Kha Siangtho gah namkuate i gah zawh lohna ahi zongin ah, mite in kei koi bang mu hiam ci ahi zong, ei mahmah i kisittel ni. Ei mahmah kitel hi hang a taktak. Mite mai-ah mite in hong thei kei, ahi hang ei le ei kitel hi hang. Tuni-in ah kei koi bang dan mi ka hiam ci-in ah, ei le ei a kitel pen hi hang. I lungsim tawngtak Pasian hong tel in a nihna ei a tel pen hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni-in Jesu a nei mi khat a dingin ah ka kilawm hiam? Ka kilawm lohnate Pasian in hong puahpha leh lunggulh mahmah ing ci-in ah lunggulhna kei a kipan tampi tak a nei om kha ding hi hang. Ute naute, hong puahpha ding pa, hong puahpha ding pa a ready in om den hi. Na lungsim na khel ding tuni-in ah Topa kammal in hong hopih hi. Ka lungsim ka khel ding Topa kammal in hong hopih hi. Amen. Tuni-in na lungsim na khel leh kum thak sungin ah tampi tak na kilamdang ding hi. Amen. Tai tampi tak na tai ding hi. Amen. Leitung thu ah zong mi sangin tampi tak na lawhcing ding a, kha thu ah zong tampi tak na lawhcing ding hi. Tuni-in i lawhsapna pen i lungsim i khel loh man hi, ute naute. I khel mateng a sem ding pa in hong sem thei lo hi. Hong huh ding pa in huh thei lo hi. Te naute, khut zong lap kul kei. Khut zong lap kul kei. Nang le nang na kidong in, na kidong in tuni-in ah. Tuni-in Topa kammal in hopihte khempeuh. Aw, ka nupa in ka cidam nading ken ka lungsim khel ning ei. Ka innkuan ka cidam nading ka lungsim khel ning ei. I pawlpi sung i nopsak nading ka lungsim khel ning ei. Ka nasepna nopsak nading ka lungsim khel ning ei. Aw, mite in a thum, mite in zong thum lo, mite in ahi zong kei hong et tak ciangin ah Jesu hong muh nading ka lungsim khel ning ei. Jesu lim le mel ka sut semsem nading ka lungsim khel ning ei. Ci-in ah tuni-in ah lungsim khel ning ci-in ah kum thak ni 1 ni-in ute naute Topa mai-ah i kipulak ngam ding hiam? I kipulak ngam ding hiam ute naute? Kum hong thak ding a, kho teng pai zel ding a, kha thak teng tung zel ding a, ni thak teng tung zel ding hi. Ahi zong tua kum thak kha thak ni thak ten vangliatna nei lo hi. Vangliatna nei nang le kei hong bawlpa Pasian bek ahi hi ute naute. Hong puahpha thei ni le khate kumte hi kei. Hong puahpha thei Pasian bek hi. Hong puahpha ding pa na lungsim khel in ci ahih manin ah, tunin na khel zahzah hong puahpha ding pan tavuan la hi. Ka khel zahzah hong puahpha ding pan tavuan la hi. Ute naute, ki-ap ni, ki-ap ni, ki-ap ni. Na suahtak bangbangin ki-ap in. Na khutte na khai nop le khai in. Na awte na sang khai nop le sang khai in. Pasian mai-ah daitakin na ki-ap nop le ki-ap in. Tuni-in ah Topa aw, ka lungsim khel ding hi. Aw, ci-in ah na ki-ap bangbang Topa in hong sem ding hi. Tuni-in Pasian mai-ah na lungsim tawngtak tawh na kipulak zahzah Topa in na hong sem ding hi. Hong sem ding pa kiging kholsa nuam hi, ute naute. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, thungen zom lai ding, thungen zom lai ding hi hang. I thungen zom lai ding hi hang, ute naute. Ni le khate, kumte pen a piangsak pa in, a bawl pa in ah, a hun zui-a paipaisak ding hi lel a, i lungsim i khel le bek kilamdang ding hi. I lungsim i khel masiah hong puahpha ding pa na sem thei lo hi, ute naute. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Kong kalsuan zahzah Topa nangman hong makaih in. Ka kalsuan zahzah Topa nangman hong makaih in. Siangthosak in, hong siangthosak in, Kha Siangtho, hong siangthosak in. Amen. Tawlna hithiat in, na khe phun kong tun lo. Kha Siangtho, hong siangthosak in. Hong siangthosak in, Kha Siangtho aw. Hong siangthosak in, hong siangthosak in. Kha Siangtho, hong siangthosak in. Tawlna hithiat in, na khe phun kong tun lo. Kha Siangtho, hong siangthosak in. Siangthosak in, hong siangthosak in. Kha Siangtho, hong siangthosak in. Tawlna hithiat in, na khe phun kong tun ciang. Kha Siangtho, hong siangthosak in. 2021 kum nuamtak hong zawhpih in, A thak kum ahi 2022 kum hong kipansak ahi, hong musak a nungta Pasian na tungah lungdam mahmah ung. Nangma hoihnate ka muh zawk kum hong hisak ta in. Kha Siangtho ka namkuate ka gah zawk kum hong suaksak ta in. Jesu lim le mel ka sut zawk kum hong suaksak ta in. Aw nupa kikal ka cidam zawk kum hong suaksak ta in. Innkuan sung ka cidam zawk kum hong suaksak ta in. Ka pumpi ngiat uh ka siangtho zawk kum hong suaksak ta in. Aw ka daupai zawk kum uh, ka lawhcin zawk kum hong suaksak ta in. Ka hauh zawk kum hong suaksak ta in. Aw ka dam zawk kum hong suaksak ta in. Aw nangmah kong lunggulh zawk kum hong suaksak ta in. Aw mite ading limpha ka suah zawk kum hong suaksak ta in. Nangmah kong phat zawk kum hong suaksak ta in. Halleluiah, nuam ung ei Topa. Tuni-in lungsim khempeuh nangma mai-ah sungin ah, ka lungsimte uh kikhelin nangma puahphat ding hong ngak hong lamen, a hong muang ngiat, a lunggulh ngiat mimal khat ciat lungsim na thei hi Topa. Nangman hong puahpha ding na min lungdam kong ko uh hi. Tua hi leh nang na minthang ding a, tua hi leh nangma deihna kicing zo pan ding ahi hi. Lungdam ung Topa, lungdam mahmah ung. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a tawntung ta hen. I Pa Pasian hehpihna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho tonpihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung hong om denden ta hen. Amen. Na thawn tawh.